السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وخصنا بشريعة سيدنا محمد خير الأنام، وأسأله السلامة من النقام والوفاة على الإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله المنعم المنان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مبعوث بخير الأديان. صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سادات الأعيان. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن العظيم أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. صدق الله العظيم. Pertama phon, marilah geutanyoe bandum taucapkan puja dan syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan keizinan Allah lah, bak malam nyang berbahagia nyoe, geutanyoe di dalam lampôh dayah Nurul Jadid, santri-santri dayah beserta abu, beserta masyarakat, ka tapeugah saboh upacara, yaitu menyambut bulan suci Ramadan sekaligus dengan perpisahan santri dayah bak malam berbahagia nyoe. Dilikot nibak nyan seulaweuet dan saleuem mari bandum geutanyoe taalamatkan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada al dan sahabat-sahabat, pengikut-pengikutnya sekalian. Seterusnya kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin. Seterusnya kepada ulama-ulama yang muktabar, ulama wata'uz zaman. Hadirin kaum muslimin, mak dan ayah, adik-adik lôn tuan bandum, maksud ulama yang muktabar, ulama yang mantong udeb sidroe-droe sapat treuk jinoe, nyan geuboh nan ulama yang muktabar. Sedangkan ulama mutaakhirin, pada masa Imam Al-Ghazali, itu dinamakan ulama mutaakhirin. Jinoe tinggai gurée geutanyoe sidroe-droe sapat treuk, ulama-ulama yang muktabar, ulama wata'uz zaman. Setelah ulama yang muktabar, tidak ada lagi ulama di dunia ini kecuali kiamat donya, dumnan ka akhé kemudian nyoe mi dan ayah. Dilikot nibak nyan ta'zim lôn tuan kepada yang mulia para alim ulama, gurée-gurée lôn tuan bandum. Ta'zim mulia ulôn tuan kepada sahabat lôn tuan, Al-Mukarram, pimpinan dayah Abu Ismail, nyang sahabat lôn tuan di dalam Muna, dan lôn tuan hana teujalok lôn sagai-sagai malam nyoe dakwah di teumpat beliau, keutika trok lôn tuan bak balée lôn teupeue bak beliau. Alhamdulillah, rasa terharu dan bangga lôn tuan malam nyang berbahagia nyoe. Di likot nibak takzim lôn tuan kepada Yang Mulia Teungku Imum Syik Masjid, abi-abi pimpinan dayah yang lainnya, santri-santri dayah yang lôn tuan muliakan, putra dan putri. Di likot nibak kata-kata peurhormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik, Bapak Kepala Lorong, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet dan tuha lapan. Di likot nibak kata-kata peurhormatan lôn tuan kepada ketua pemuda, ketua panitia nyang ka beususah payah na padub ureuëng ka likot geuteudeungoe lôn tuan keudeh Banda Aceh untuk lôn tuan woe sak keunoe gampông dalam rangka menyambut bulan suci Ramadhan. Alhamdulillah ka lôn tuan woe keunoe mi dan ayah. Di likot nibak kata-kata peurhormatan lôn tuan nyang teurisma sekali kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, ureuëng syik-ureuëng syik lôn tuan bandum, cupo-cupo lôn tuan, adék-adék lôn tuan, ustazah-ustazah, aneuk-aneuk yatim piatu nyang na dalam gampông di bak malam nyang berbahagia nyoe. Di likot nibak nyang teurisma sekali kata-kata peurhormatan lôn tuan kepada ketua panitia, anggota panitia nyang ka beususah payah geusediakan teumpat lagée nyoe indah, ka geupeugét podium cukup that lagak lagée di Sabang malam baroesa, ka geupasang anteng-anteng, ka geupula babak bungong dikeue podium. Mungkin lé ketua panitia bak geupike-pike Teungku Abdul Aziz ganteng that mantong. Padahai Teungku Abdul Aziz ka singét 'oh geujak mak. Gigoe ka lagée jeuneula siblah 'oh geukhém. Ka tuha Teungku hana sesuai lagak podium ngon lagak Teungku. Maka mudah-mudahan geubri pahala lé Allah Subhanahu Wa Taala kepada aneuk-aneuk geutanyoe nyang ka geusediakan teumpat nyang indah mak nyang berbahagia nyoe. Kareuna na mak geukheun lé ureuëng tuha jameun, teuingat bahasa ureuëng tuha jameun lôn tuan mantong. Lagak dalam glé tapula jagong. Beureukat lam gampông kareuna mantong udeb ureuëng nyang tuha-tuha. Peureulée beukong pageue tapula bak geureunong. Peureulée beukong gampông beuna keusatuan bak aneuk nyang muda-muda. Maka mudah-mudahan deungon na keusatuan muda dan mudi, teulaksananya acara nyang lagée nyoe rupa bak malam nyang berbahagia nyoe mi dan ayah. Lôn tuan secara pribadi mengucapkan ribuan terima kasih kepada adik-adik lôn tuan mandum. Allah yang berikan pahala kepada beliau-beliau. Hadirin kaum muslimin, mak dan ayah, droeneuh nyang ka trok keunoe malam nyoe neuniet neujak beuet, mak, neuniet neujak beuet. Ulôn tuan malam nyoe lôn tuan beuet cit. Jadi beuet lôn tuan, lôn tuan peudeungoe bak droeneuh, kon lôn jak seumeubeuet, lôn jak beuet malam nyoe. Jadi beuet lôn tuan, lôn tuan peudeungoe bak droeneuh. Pakon lôn tuan boh nan jak beuet? Kareuna beuet geutanyoe tuha-tuha nyoe treuk mak dan ayah, nyoe keuh bak dakwah-dakwah lagée nyoe treuk. Beuet ureuëng tuha-tuha. Meunyoe beuet aneuk-aneuk muda dan aneuk-aneuk gadih, cocok bak dayah. Meunyoe geutanyoe tuha-tuha umu 60 thon tajak beuet bak dayah Tumim Blang Bladeh hana cocok lé. Tajak beuet bak dayah Abu keunoe umu 60 thon hana cocok lé. Tajak bak Wali Asanon Samalanga keudeh umu 70 thon hana cocok lé. Ureuëng tuha jak beuet lam dayah saban that-that lagée tiok ék u bak ureuëng raya pruet mak. Tacok ureuëng raya pruet tiok ék tiok u. Ah geuputoe jaroe bak u han trok gaki meukalon ngon pruet. Ah geuputoe gaki han trok jaroe meukalon ngon pruet. Leubeh ringkeut-ringkeut parang-parang ureuëng-ureuëng pok keudeh u yup lheueh. Jadi beuet geutanyoe tuha-tuha nyoe bak dakwah-dakwah lagée nyoe treuk mi dan ayah. Maka malam nyoe droeneuh ka trok keunoe neubeuet, lôn tuan, lôn tuan beuet cit, beuet lôn tuan, lôn tuan peudeungoe bak droe ureuëng syik lôn tuan mandum. Sigohlom lôn tuan tamong dalam acara tersebut, lôn tuan lakée meu'ah lé bak mi-mi mandum ureuëng syik lôn tuan mandum, walaupun ureuëng sangat sedikit, biasa ribuan ureuëng deungoe dakwah karena berhubung halangan ujeuen. Lôn tuan keuneuk peuturi droe lôn saat ngon ureuëng syik lôn tuan disinoe. Karena ureuëng inong meunoe kon ka geumeucukéh-cukéh geuteumanyong pat geuteumeung di panitia teungku geutat-that reuhiek tubak. Reuhiek that-that teungku pat geuteumeung, lheueh peujeuet panyang lom teuka. Ulôn tuan geuhôi lé teungku protokol Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh, memang hana salah mak. Saban that-that lagée nyoe hôi manok Australia. Nan manok nyan Australia ditoh pat di Ulée Glé. Ulôn tuan lahé di Meunasah Lueng Teungoh Jeunieb, keuluwarga Abi Nasruddin lôn tuan. Jadi ureuëng syiek agam lôn tuan di Trienggadeng, Pidie Jaya. Teumpat meuneutap lôn tuan di Kota Madya, Banda Aceh, Kecamatan Baiturrahman, Gampông Barô, Banda Aceh. Jabatan lôn tuan Imum Geuchik Gampông Barô, Kecamatan Baiturrahman, Kota Madya, Banda Aceh. Doktor Zaini Abdullah, Muzakir Manaf, Wali Kota, Kapolresta Banda Aceh, Meuseujid Raya Baiturrahman, Lapangan Blang Padang, Peuncara Kedah, nyan woe wilayah lôn tuan imum, ulôn tuan Imum Geuchik Gampông Barô. Nyang keudua, jabatan lôn tuan geujok lé Abu Barosa, teumasok rombongan Abu, lôn tuan Ketua MUNA Kota Madya Banda Aceh. 9 boh keucamatan lam Kota Madya, ulôn tuan seulaku Ketua MUNA di Banda Aceh. Alèh nyan lôn tuan mi dan ayah, malam nyoe lôn lakèe meu'ah sigoe treuk ngon droe, mak hana trép lôn tuan dong di hadapan droe siat sagai. Karena lôn tuan dalam keuadaan leulah dan sakét pileuk, keunong angén padub-padub malam meutrôt-trôt. Siat sagai tuan dong di hadapan ureuëng syiek lôn tuan malam nyoe, lôn lakèe meu'ah. Karena pakon hana pri-pri dakwah, hana pri-pri malam lôn tuan dalam keuadaan lagèe nyoe rupa mi dan ayah, na meulheueng paleng-paleng dua malam. Bahkan dua uroe keudeh teuma buleuen, 15 uroe keudeh teuma Maulud, mak lôn tuan dakwah peurtama di Aceh Rayeuk, di Gampông Geunteun, mak. Neuteupat mak Gampông Geunteun? Di Lhong Aceh Rayeuk na gampông saboh Gampông Geunteun, Geunteun cocok ureuëng nyan. Bak 10 buleuen Maulud mak trok telepon bak lôn tuan nyang cukôp ngeuri poh 10 malam, hantom peunah trok telepon nyan bak droe teuh nyoe. "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Ulôn tuan Teungku ureuëng lam kubu." "Astaghfirullahaladzim." Trok bak ureuëng lam kubu telepon lôn. Lôn tanyong di lôn peue nyan peue arwah. Kan Teungku masyarakat lam kubu meuundang Teungku sigoe keunoe, lôn pike lôn lam jeurat hai mak. Rupanya di ateueh Aceh Rayeuk, di Aceh Rayeuk na gampông saboh gampông lam kubu di ateueh lam tamon. Trok lam kubu lôn tuan dakwah. Nyoe nyang yo lôn tuan takot trok undangan lam keuleumu. Malam nyoe ka di hadapan ureuëng syiek lôn tuan di Pucôk Aleueng Rheng bak teumpat lahé lôn tuan toe ngon jinet mi dan ayah. Hana pre-pre dakwah mak tiep malam. Alhamdulillah malam nyoe menyambut bulan suci Ramadan. Jadi ureuëng syiek lôn tuan mi dan ayah sigohlom tuan tamong lam acara lôn lakèe meu'ah lom sigoe treuk, kadang narék lôn tuan bak lôn peugah halôh treuk. Gasa bak droe deungoe. Gasa bak lôn tuan peugah halôh bak droe nyang deungoe. Karena bahasa Aceh nyoe beda-beda mak. Lôn tuan trép that tinggai di Malaysia, di Kuala Lumpur, di Kajang. Lôn tuan kalon bahasa Malaysia na mak ngon bahasa Indonesia jiôh that-that cit. Di Malaysia deungon Aceh nyoe hana that jiôh mak. Tapi bahasa cukup jiôh. Meunyoe taneuk peugah di Aceh rumah sakit bersalin, jameun di Aceh geuboh nan rumoh sakét bersalin. Di Malaysia nan awai rumah sakit keuganasan lelaki. Wab ganah ureuëng agam paloe ureuëng inong. Jinoe ka ibalek rumah sakit korban lelaki. Watèe ureuëng inong bersalin ureuëng agam keureubeuen. Meunyoe taneuk peugah di Aceh angkatan laut, bahasa Malaysia angkatan basah puyôh. Meunyoe taneuk peugah di Aceh menteri kehutanan, bahasa Malaysia menteri sumak beulukoe. Meunyoe taneuk peugah di Aceh teuntara pensiun, bahasa Malaysia pasukan tak berguna. Meunyoe taneuk peugah di Aceh ureuëng balèe mak seumeujak muda sampai tuha hana geumeukawen-kawen geuboh nan lam bahasa Aceh, bahasa Aceh balèe, bahasa Malaysia bujang lapok. Phon muda hana meukawen sampai tuha geuboh nan bujang lapok. Meunyoe taneuk peugah di Aceh moto giléng di Aceh, bahasa Malaysia motor setrika bumi. Beda-beda bahasa. Tabeudôh tajak keudeh Panton Labu, ôn tuha khanduri ka beuet bu tulông keunoe, bu tulông bahasa Panton Labu, bu tamah bahasa Pidie. Beda-beda bahasa Aceh Utara bu tamah. Tabeudôh tajak keudeh Gayo, geutanyong lé ureuëng Gayo, pajan trok gata keunoe nyak, baroe tajaweueb. Baroe bahasa Aceh, nyoe bahasa Gayo mané. Mané bahasa Aceh bak kayée ngon peugah geutameh nan jih mané. Meunyoe geutanyong lé ureuëng Gayo, seulogeh kok kini wen mané ama, pajan trok nyak gata keunoe baroe bak. Seulok lak akoe miyueb kubireuen, ikeue geureusana hali lang akoe lak miyueb kubireuen. Nyoe bék na halangan singoh luwoe lom keudeh bireuen. Nyan dalam bahasa Gayo. Nyan taneuk peugah dalam bahasa Gayo tutoe tipin mané baroe reuloh dua goe pih takheun mané. Karena bahasa Gayo meunyoe baroe mané, tutoe tipin mané, mané meuremok pih takheun. Beda-beda. Ban nyoe mak lôn tuan dakwah di Aceh Barat Meulaboh nyan pih cukôp paloe. Meusireuk narék lôn dakwah droe meupép-pép ureuëng inong deungoe dakwah. Rupanya daerah Aceh Barat mak hanjeuet sagai-sagai takheun boh pi. Beungéh-beungéh ureuëng inong takheun boh pi. Aléh peutra bak ureuëng inong nyang boh pi nyan lôn pih hana muphom mak. Roh lôn tuan kheun boh pi, meukrok-krok ureuëng inong. Inan pih takheun boh pok. Boh piek sinoe di Bireuen, boh pok di Meulaboh. Meunan hai mak bahasa beda-beda, kadang-kadang nari lôn tuan gasa bak lôn tuan peugah halôh bak droen deungoe, halôh bak lôn tuan peugah gasa bak droen nyang deungoe, lôn tuan lakée meuah kepada ureuëng syik lôn tuan hadirin berbahagia. Hadirin kaum muslimin mak dan ayah. Di geutanyoe hana pre-pre mak dakwah. Seumeujak Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Alai tamong lom Isra dan Mi'raj, nyoe ka tamong lom menyambut bulan suci Ramadan, hana pre-pre dakwah. Alai tamong lom memperingati tahun baru Islam. Hana pre-pre jak deungoe dakwah rab tiep-tiep malam. Tapi teungku dakwah ngon ureuëng deungoe dakwah peureuseh lagée asée droe kapai teubang. I kapai teubang ipat langét keudroe ipo asée beudôh-beudôh dong sidroe. Meuteupeue droe kapai teubang tan. Nyang meukeusud lôn peugah na mak, tiep malam tiep deungoe dakwah, kadang-kadang isi daripada dakwah nyan hana takue meuteukirek teusapo punca ija. Nyan meukeusud mak bék sampai lagée asée droe kapai teubang. Maka mudah-mudahan deungon tapeugét memperingati lagée malam nyang berbahagia nyoe, beujeuet contoh teuladan, beumeureumpok iéleumé geutanyoe mi dan ayah. Geutanyoe óh tawoe treuk syiek lôn tuan bandum. Bahkan di Aceh hai mak geupeugét mulod 4 buleuen meuturot-turot, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Na ureuëng tanyong bak ulôn tuan, "Hai Teungku, pakon geupeugét mulod keu Nabi Muhammad mantong-mantong, pakon hana mulod keu Nabi Adam?" Nabi Adam kon nabi cit, pakon hana mulod di gobnyan? Bahkan dalam seurati Aceh pernah geukarang saboh lé Syekh Empu Mae Bireuen dalam bahasa Padang teuntang hai keulebihan Nabi Adam dan Tuan Ti Hawa. Karena bak adat, Nabi Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Irama jih meunoe teuingat lôn tuan. Mungkin adik-adik lôn tuan na pernah tadeungoe seurati Aceh nyang geukarang lé Syekh Empu Mae. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sebelum umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syuruga. Sebelum umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syuruga. Sigohlom na tanyoe donya nyoe mi, Adam dan Hawa ka na dalam syurga, menandakan leubeh awai Nabi Adam daripada geutanyoe dan segala-gala manusia. Pakon geupeugét mulod keu Nabi Muhammad? Pakon geupeugét nuzul Quran kepada Muhammad? Segala-gala memperingati menyangkut dengan Muhammad, pakon hana keu Nabi Adam sigoe-goe? Nyan na ureuëng tanyong. Lôn boh contoh na mak. Bahasa Aceh na lima macam, saban nan nyang saboh geubalek lôn jameun. Contoh, boh mé ruek, boh pineung ruek, boh keutapang ruek, boh pala ruek, boh grok-grok ruek. Pakon di u geukheun uriek hana geukheun uruek? Bak di u ka riek jih hana kheun ruek. Dan deh kan sigoe kheun ju uruek. Han jeuet geukheun nyan uruek. Leubeh awai geukoh tanoh, uruek u, uruek coklat, uruek sawét, leubeh tuha uruek jih, geubalek nyoe geuboh nan uriek. Pakon hana geupeugét mulod Nabi Adam, pakon geupeugét mulod Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin. Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Maka geupeugét memperingati mulod di Aceh, Isra Mi'raj menyangkut dengan Nabi, menyambut bulan suci Ramadan menyangkut dengan Nabi, tahun baru Islam menyangkut dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na neuturi mak Nabi Muhammad? Nabi Muhammad, Muhammad aneuk Abdullah. Oh di nanggroe Mekah, ya Mekah asal ya mula. Abdul Muttalib geusabet Hasyim nan ayah. Abdul Manaf di Mekah bandum semua. Umi peulara baginda Siti Halimah. Oh Siti Aminah meutuwah nyang nama poma, kulét neuh putéh peureuséh lagi hana ban. Aneuk neuh nyang agam bangsawan lagi meurdehka. Aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhèe. Wafeuet panghulèe jeuet balèe sikureueng nisa. Aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhèe. Umu Rafang ulée meuteuntée 63. Rasul 25 geuseubut dalam Quran. Nama tuan nyan Sulaiman, Zulkifli, Musa, Adam dan Yunus, Saleh dan Syu'aib geuseubut. Idris ngon Hud, Daud, Lut dan Yahya, Isa, Nabi Ismail gaséh até nyang salim. Nabi Ibrahim ya Halim nyang sie aneuk na, Nabi Ilyasa, Ishak, Muhammad yatim, Rasul nyang karim ya Halim ka sampoereuna. Nyang keuneulheueh nyoe mak Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang teuperingati dari Maulid sampai trok malam nyoe menyambut bulan suci Ramadan teuntang hai meudaleh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon mak geupeugét Maulid di Aceh 4 buleuen meuturot-turot, bék gadôh seujarah. Bék gadôh seujarah. Nek geutanyoe cukôp carông bak geupeudong seujarah jameun teuh mak. Sampai geupunom meu'en pét-pét namiet jameun, geupeudong namiet ijeuem meu'en pét-pét. Geuboh nan pét-pét tum jameun, lôn tuan na peunah ikot sigoe di Jeunieb. Cara nadam meupét-pét geupeugah meunoe lôn tuan. Camci bibit peumilu peumilet tampok di meusu lheueh bu jak pét. Nyan pét-pét jameun. Camci bibit peumilu peumilet, karena ta, ta dua boh titek geuboh nan peumilet. Padahai peumilu peumilihan umum. Geuboh nan peumilet. Peumilu peumilet. Peumilu peumilihan umum. Tampok di meusu, tampok ureuëng rayeuk. Presiden tampok, menteri tampok, gubernur tampok, bupati tampok, camat tampok, geuchik tampok, teungku imum meunasah tampok, tampok di meusu, lheueh bu jak pét. Ureuëng rayeuk nyang jeuet peugah haba, geutanyoe masyarakat jak éh, lalu lat militer lagée nyang ka lheueh, jeuem poh 10 malam hana jeuet teubiet lé luwa. Geupeurunoe bak namiet jameun bék gadôh seujarah mak. Pakon gadôh seujarah, seudeh that-that bak geupeugét nanggroe nyoe lé nek geutanyoe jameun, seudeh that-that meutuwah. Sagai ya keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ya limbot. Bak geupeugét nanggroe geulet kaphé geupeudong nanggroe Aceh jameun. Geukoh sagai lé yah teuh, geuramah sagai lé ma teuh. Geuék u lé yah teuh cumbak, geuku u lé mak teuh geulawok sagai mak. Geupeudong nanggroe. Sagai keu bu, u keu eungkôt. Asab keu keuleumbu, geutrép broh lam glé, geupeuasab watée tuboh hana keuleumbu jameun lam glé. Apui hu keu jak limbot, geulayu jaroe bak apui hu geurayôb geurahôb muka. Maka geunadam jameun sagai keu bu, u keu eungkôt. Asab keuleumbu, apui hu keu jak limbot. Meunan hai nyak bak geupeudong nanggroe Aceh. Bék mudah-mudah bak kajok nanggroe keu gob, bék mudah-mudah kajok agama keu gob. Maka geupeugét lé jameun hai mak, bék gadôh seujarah mi dah, bék gadôh seujarah di Aceh. Bahkan aneuk-aneuk muda Aceh nyoe tatanyong jinoe mungkin teuntang hai seujarah-seujarah menyangkut dengan Maulid dan segala-gala dengan seujarah nanggroe Aceh. Sang leupah le aneuk muda hana muphom lé. Kenapa Aceh ini diberi nama Tanoh Rincong? Nyan tatanyong saboh. Pakon Aceh nyoe geuboh nan Tanoh Rincong? Meusidroe transo jeuet jaweueb pakon Aceh nyoe lambang Tanoh Rincong. Meusidroe transo jeuet jaweueb. Karena geuglöng rincong dua boh lé Syekh Ibnu Batutah di dalam Gunong Seulawah, lahé saboh Seulawah Dara, lahé saboh Seulawah Agam. Na rincong lam Gunong Seulawah dua boh, nyang geuglöng lé Syekh Ibnu Batutah, iteubiet Seulawah Dara saboh, iteubiet Seulawah Agam saboh. Inan dasar Aceh Tanoh Rincong. Soe nyang glöng rincong nyan? Syekh Ibnu Batutah. Ibnu Batutah cuco kandong Sultan Iskandar Zulkarnain. Sultan Iskandar Zulkarnain aneuk adoe ngon aneuk abang Nabi Khidir alaihissalam. Ayah Nabi Khidir ngon ayah Sultan Iskandar Zulkarnain saboh mak saboh yah. Cuco gobnyan kheueh nyang glöng rincong lam bumoe Aceh jameun, maka lahé Seulawah Dara, lahé Seulawah Agam, taboh nan Aceh nyoe Tanoh Rincong. Nyan saja. Nyang cipta alat musik instrumen, Syekh Ibnu Batutah. Na ka teuoh nyan alat musik instrumen. Nyang ipéh di Malaysia seupôt na. Dong, dong, dong. Nyan musik. Nyan nyang geucipta lé Syekh Ibnu Batutah. Keu soe geujok? Keu Malikul Saleh. Ngon nyan keu Islam ureuëng. Nyan ban mi. Dan pat teumpat keu Syekh Ibnu Batutah? Di Pulo Ruja. Pat Pulo Ruja? Di barat selatan nyang Pulo Aceh. Nyan Pulo Ruja. Dan Syuban Sultan Iskandar Zulkarnain nama Pulo Ruja cit, Ruja cit geuboh nan. Pakon geuboh nan Pulo Ruja? Geuglöng ija dua krek lé Sultan Iskandar Zulkarnain, putéh sikrek, mirah sikrek. Watée ka wafeuet geuwoe bak Allah Sultan Iskandar Zulkarnain, rayeuk cucoe geuh Syekh Ibnu Battuta. Ie geutakot gadôh ija nyang dua krek, geucok lé Syekh Ibnu Battuta geupeukab dua, geucok bak teungoh lagée beundera mirah putéh, siblah mirah dan siblah putéh. Geulhat mirah u ateueh, putéh u yup. Carông Soekarno hai nyan dicok keu lambang RI, Republik Indonesia, nyang geucipta lé ureuëng Aceh. Maka setiap rumoh Aceh nyang geupeudong dalam nanggroe Aceh wajéb boh beundera mirah putéh, di ateueh putéh tameh meulapék ngon para. Lôn amanah bak gata, amanah lôn hai nyan aneuk-aneuk Aceh. Bék tasangka-sangka ureuëng Aceh geuboh beundera mirah putéh lam putéh tameh kareuna beundera Republik Indonesia, bukon kareuna leubeh awai lahé di Aceh. Gohlom na beundera mirah putéh di Jakarta, di Aceh ka lheueh na beundera mirah putéh lam putéh tameh meusapék ngon para. Dumnan hebat nanggroe Aceh, mi dan ayah. Sampai-sampai nazam ulama Aceh saboh na teuingat demi. Nazam ulama Aceh. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman, Sulaiman lam laôt raya. Tan na meusidroe, meusidroe nyang na troh keunan. Malengkan Afan watée nyan ngon Balukia. Tan na meusidroe, meusidroe nyang na troh keunan. Malengkan Afan watée nyan ngon Balukia. Nyan nazam ulama Aceh. Afan nan teusoe mi, Nabi Ilyas alaihissalam na di dalam Gunong Aceh ngon tak malam nyoe. Balukia nan teusoe mak, Nabiullah Khidir alaihissalam diberi nama oleh ulama Aceh Balukia, padahai Balia bin Malkat, itulah Nabi Khidir. Nyan na dalam laôt Aceh. Peue buet geuh nyan? Geujak bak Kubah Sulaiman. Pat Kubah Sulaiman? Lam laôt raya, leubeh sangat that-that toe ngon laôt Aceh. Di sinan keuh kuburan Sulaiman. Nyan dua droe ureuëng jak, Afan dan Balukia, Nabi Ilyas dan Nabi Khidir jak bak Kubah Sulaiman dua droe. Nyan nazam ulama Aceh, hana geunazam lé ulama laén. Nyan peureulée beuteupeue adak-adik lôn tuan berbahagia. Nyan sejarah bacut thée. Maka bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah. Walaupun tentara, walaupun polisi, bangsa yang paling bodoh, bangsa yang ditôb-tôb sirah nanggroe droe sendiri, mi dan ayah. Bahkan jameun teuingat lôn tuan na mak, mungkin droe mantong teuingat. Di Aceh intat linto barô malam. Malam intat linto barô. Intat lheueh seumayang Isya. Lheueh seumayang Isya barô beurangkat linto barô, jak intat bak rumoh dara barô. Beudôh linto barô di pucôk alue rhem, jak intat linto barô keudeh u Jeunieb. Poh 11 malam trok linto barô bak rumoh dara barô, poh 1 malam barô duek peulami. Nyan kamoe jameun. Man pakon teungku teulat that-that duek peulami, nazam bak pintoe rot kon mudah-mudah jameun. Dipreh lé aneuk Jeunieb ureuëng pucôk alue rhem. Aneuk muda pucôk alue rhem siap that-that intat linto barô. Beudum ék 2 jeuem 3 jeuem bisa meunazam trok Jeunieb bak rumoh dara barô. Jiôh linto barô ngon rumoh dara barô 100 meter dipreh lé aneuk muda. Meunyoe hana siap nazam, linto barô hana meuduek di peulami. Nazam teuingat lôn tuan saleuem peurtama meunoe. Sunat saleuem bak kamoe nyang jak seukeulén. Bak teungku nyang preh teurimong saja. Waalaikumsalam, salam-alaikum saudara lôn ikhwanana. Bandum seumua sineuna nyang ikot Nabi, bungong jaroe hai teungku bak kamoe na. Beuna teurimong sineuna ngon seunang até, linto barô hai teungku ka kamoe ba. Beuna teurimong sineuna ngon seunang até, nyan nazam ureuëng pucôk alue rhem mak, nyang intat linto barô keudeh Jeunieb. Di ureuëng Jeunieb geusambot saleuem. Sunat saleuem bak teungku nyang jak seukeulén. Bak kamoe nyang preh teurimong saja. Waalaikumsalam, waalaikumsalam li ikhwanil hadirin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Geusambot saleuem ureuëng pucôk alue rhem lé ureuëng Jeunieb mak, meuiseuk tujoh boh langkah. Tujoh boh langkah meuiseuk. Meuiseuk tujoh boh langkah, meuiseuk tujoh boh langkah. Poh 1 malam barô duek linto barô ateueh peulami, nyan linto barô jameun beurangkat lheueh seumayang Isya. Linto barô jinoe hai nyan intat uroe. Beudôh linto barô dari Samalanga geujak intat keunoe pucôk alue rhem. Paih trok linto barô bak rumoh dara barô, paih poh 12. Dan kadang-kadang atôi idang di luwa, poh 12.30 barô tamong linto barô bak rumoh dara barô. Geukheun lé geuchik. 15 droe teungku ureueng inong dalam, 10 ureueng agam laén luwa bak tenda. Tamong lah rombongan linto barô bak rumoh dara barô pajoh khanduri. Lheueh pajoh khanduri seurah teurimong linto antara keuchik Samalanga ngon keuchik Pucôk Alue Rheng. Lheueh seurah linto, cok linto barô mé bak peulami keudeh jak peuduek ngon dara barô. Teungoh geupeuseujuk, lheueh geupeuseujuk dara barô ngon linto di ateueh peulami deuh tadeungoe di meuseujid mak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geubang luho. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh ureueng chik lôn. Na mak di Pucôk Alue Rheng, dara barô teungoh duek ngon peulami ateueh linto, dikheun bak linto, "Bang, meuseujid ka geubang, Bang. Jak tajak u mon tiak manoe ilèe. Tasuet bajèe-bajèe ilèe, droeneuh suet bajèe-bajèe jai, lôn suet peukayan seulawa, tamanoe taseubiang luho ilèe, Bang. Lheueh seubiang luho taduek lom ateueh peulami." Na mak dara barô di Pucôk Alue Rheng? Na? Hana. Meunyoe na dara barô hai mak di Pucôk Alue Rheng nyoe teungoh duek peulami geubang luho, dikheun bak linto, "Jak bang, tajak manoe ilèe taseubiang luho," nyan taduek di peulami lom, kèe lakèe pèng bak gubernur Aceh 1 miliar keu dara barô nyan. Kèe lakèe. Nyan meunan hai mak nyang galak kaphé jinoe. Diubah adat Aceh, bacut-bacut, bacut-bacut, seun-seun bacut, meukeusut karab asé, dipreh-preh ulama teungeut nyang ubeuet-beuet disa kambé, teumasok ubah adat istiadat Aceh mak, linto barô malam dipeugah keu uroe mak, bèk neupike-pike göt that-that mak, meujuta-juta tasewa peulami mak, tapi nyoe reuloh bak agama mi dan ya, meunan galak gob, gohlom tapeugah nyang laén. Nyoe jinoe takalon hai mak aneuk-aneuk Aceh cukôp that-that reuloh mak, cukôp that-that reuloh ka. Ilôn nyan mak nyoe secara pribadi lôn lakèe meu'ah bak droe, ilôn angkat salot keu bui teuh, keu bui angkat salot. Meunoe angkat salot lôn keu bui, di bui sigoe itoh aneuk sikureueng, meunyoe keunong sikureueng, sikureueng neuk mak itoh aneuk bui. Meunyoe keunong tujoh, tujoh neuk sigoe itoh aneuk beuet, aneuk bui. Meunyoe keunong lapan, lapan neuk sigoe itoh. Meunyoe keunong sikureueng meulahé aneuk bui, sikureueng neuk aneuk bui. Meunurot keunong jih. Di aneuk asèe sigoe itoh aneuk paleng dit peuet neuk, paleng le nam. Nyang angkat salot lôn keu bui hai mak, di bui sikureueng neuk ditoh aneuk mandum jeuet keu bui. Aka-aka lagèe akai bui teuh. Tingkah laku, tingkah laku bui, jak, jak, jak bui, bui. Cara seumajoh lagèe bui, seumajoh lagèe mai jih. Angkat salot lôn, di asèe pih tujoh neuk sigoe lahé aneuk asèe mandum jeuet keu asèe teuh. Aka-aka lagèe aka asèe, maka lôn angkat salot keu asèe teuh mak. Di aneuk ureueng jinoe hai mak, tujoh boh aneuk lahé aneuk ureueng, lhèe jeuet keu bui, peuet jeuet keu asèe. Akai mak. Mabök sabu-sabu, mabök gelek, mabök minuman bermacam-macam cara mak. Nyang di Banda Aceh di Medina hai mak, cok uroe timang seurai dong di Kedah. Lôn tuan ko imum. Aneuk bajeueng lahé dalam tong broh lôn tukang seunonong bajeueng. Maka soe göt aka asèe mak ngon akai bui, kana pakon. Jinoe aneuk-aneuk muda hai mak keumpeuen keu makanan sabu-sabu dan minuman gelek. Nyang keujeuet lôn amanah bak gata keudua pemuda di sinoe. Meunyoe na kira-kira aneuk-aneuk muda mabök sabu-sabu, leubeh haleue kapoh jih daripada kapoh bui. Sabab akai lagèe akai bui mi dah. Nyan di Aceh mi, nyan cukôp that-that reuloh. Nyan gohlom tapeugah nyang laén, inoe tapeugah mak aliran sesat di Aceh. Aliran sesat merajalela. Aliran sesat meunyoe uroe nyoe pakat aneuk muda, polisi dan tentara aneuk-aneuk dayah, uroe nyoe tadrop aliran sesat, uroe nyoe keumah mai. Nyang hana tatu'oh drop na ka teupeue nyan, sesat hana aliran, pat takeuneuk jak drop. Nyan brat that-that tadrop, sesat hana aliran. Rata rumoh na. I rumoh geuchik na, i rumoh teungku imum na, i rumoh ulôn tuan na, i rumoh pak camat na, i rumoh ulama pih na, sesat hana aliran. Dah, nyoe keuh nyoe. HP. Nyan sesat hana aliran. HP nyoe hai mak peunteng donya akhirat. Lôn tuan malam dakwah di Caleue, itamong saboh SMS. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Al-Mukarram Abu di Panton Labu. Saat ini jenazah beliau masih di Medan, insya Allah jam 1 malam nanti bawa pulang ke Panton Labu. Salah lôn mak lôn baca SMS di hadapan ulôn deungoe dakwah di Caleue. Ureueng inong geuklik dum mak malam peugah Abu ka geutinggai geutanyoe beudôh ureueng inong prap-prap beurangkat Panton. Ureueng agam mak beudôh geureumong-geureumong beurangkat Panton tinggai ureueng deungoe dakwah siteungoh mak. Karena SMS tamong lam HP lôn tuan. Maka HP penting dunia akhirat. Tapi HP hai mak bangsat donya akhirat, zalim kelas kakap. Meunyoe HP nyoe dipakai lé tentara dan polisi, hente saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe geupakai lé kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geupakai lé toke, masalah dagangan. Meunyoe HP nyoe geupakai lé abu-abu pimpinan dayah, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe hai mak dipegang lé pelacur, untuk apa sih? Kata keu. Meunyoe HP nyoe dimat lé peulacur mak, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah mak. Bék beungéh-beungéh nyoe mak beuh lôn kheun keu ureueng inong peulacur. Watée takheun keu ureueng inong peulacur, kana kamoe-kamoe agam mak di dalam. Makna peulacur, pelayan lelaki curang. Pelayan lelaki curang. Meunyoe ureueng agam ka takheun peuwacur, pelayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe hai mak dimat lé peulacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah mak. Hana treb lé. Gohlom na sidroe dukon nyang jeuet geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah. Nyoe ayah, nyoe aneuk gadih, nyoe mak. Gohlom na dukon mak. Watée gadôh Yusuf Barung ngon Banta Ali, PT Aceh Kongsi terkaya di Medan. Berangkat dari Medan menuju Meulaboh dengan pesawatnya sendiri, jatuh pesawat di dalam perjalanan. Seluruh dukon geuundang Jakarta lé presiden. Soe na dukon nyang teupat janazah Yusuf Barung ngon Banta Ali, hadiah geumé rezeki Makkah ban saboh keuluwarga dukon. Meusidroe dukon, mak, hanjeuet ju hana jiteupat pat rhot pesawat Yusuf Barung dan Banta Ali. Nyang na le dukon di Indonesia peusakét pruet gob ngon peucirek gob. Baroesa meurumpok janazah Yusuf Barung di ateueh glé gumpang buet rek awé, gohlom na dukon. Maka gohlom na dukon nyang jeuet cok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah, keucuali SMS. SMS leubeh paléh daripada nyang paléh mi dan ayah. Meunyoe neubeudôh droe neujak keudeh pucok lôn heng mak, neumita eungkôt surée hana gét lé mak ka keunong éh. Neubeudôh droe neujak keudeh peudada neumita ôn bayam hana lé ka layée mak. Leubeh mangat neumita porno lam HP aneuk-aneuk droe nyoe daripada neumita eungkôt surée keudeh peukan. Hana patéh mak punyok kée neukoh. Nyan hai mak sesat hana aliran soe keuneuk jak drop rata rumoh mi dan ayah. Dayah Tumim Blang Bladé hareuem pakai HP. Dayah Abu Paya Pasi hareuem pakai HP. Dayah Wali Asanon Samalanga hareuem pakai HP. Dayah Lamat Deuk Geupah hareuem pakai HP. Dayah Abu Tailah Ulée Titi hareuem pakai HP. Dayah Serambi Aceh lôn tuan dakwah di Meulaboh hareuem pakai HP. Dayah satu di Malaysia, pernah saya dakwah di sana, diharamkan pakai HP. Seluruh dayah yang ada di Aceh diharamkan pakai HP kepada santri-santri yang di bawah umur. Insya Allah, Teungku Dayah mantong mampu larang HP kepada santri di bawah umur. Yang cukup ya jinoe mak, guru SMA ngon SMP mampu larang HP bak aneuk murid. Meunyoe guru SMA ngon SMP, ibu SMA, SMP hana mampu larang HP bak aneuk murid, neupreh mak lahé aneuk bajeueng rumoh sakét, rumoh sikula inoe punyok kée neukoh. Bahkan leupah le lahé aneuk bajeueng bak teumpat-teumpat kuliah mak di Banda Aceh. Meunyoe lam rumoh sikula gohlom mampu larang HP bak aneuk murid, nyan keuh sinan akan lahé aneuk bajeueng mi singoh. Nyan cukup rasa, nyan sesat hana aliran mak. Soe keuneuk jak drop. Di dalam hadis Nabi pesan, percayalah, didik anak pada jalan berfaedah, pigilah pigi pada ngaji dan sekolah, janganlah nanti ibu bapa yang bersalah. Jak beuet ngon jak sikula ban dua boh jih peunteng mak. Nyang leubeh peunteng jak beuet, nyang keudua sikula. Neucok aneuk neujok lam dayah nyoe 3 thon mak, 3 thon mantong. Watée neuwoe bak Allah, aneuk ka jeuet meudoa, iduek bak ulée. Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ij'al lisanaha fasihan wa balighan indal jawabi minas su'ali min munkar wa nakir. 3 thon jak beuet lam dayah. Pakon mak, kana dayah. Neucok aneuk neujok bak sikula TK 3 thon, ataupun bak SD, neuci maté sigoe mak meunyoe itôh doa. Gohlom teuntée jeuet mak, pakon, karena itu rumah sekolah. Pakon bak dayah mak 3 thon? Na dasar mak di Aceh. Ureueng Aceh bijéh Islam. Yoh gohlom Sultan Iskandar Muda, kana Islam keunoe Aceh. Itamong Belanda keunoe jak meurakan, ulée balai bagi treuk dua. Nyang ladôm geudong rot kafé, nyang ladôm geudong rot Islam, dijok jabatan oleh Belanda. Pengkhianat Aceh, Panglima Tibang, geucok jabatan geulawan ulama keunoe Aceh. Geupeubloe Aceh limong neuk bintang, dijok jabatan oleh Belanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang imum nyang phon Syiah Kuala. Lé ulama geupeudong syariat, nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalullail. Bak geumeutani geupula padé, bék tapike nyan lapangan bola, nyan Aceh jameun mak. Beda lagée Aceh jinoe. Lapangan Blang Padang nyang geuwakaf lé Habib Muhammad Jamalul keupada ulama Aceh untuk jadikan tanoh musala dan geupeugét Meuseujid Raya. Nyan wakaf Habib Muhammad Jamalul. Maka lapangan Blang Padang bukan milik TNI, bukan milik polisi dan bukan milik ureueng GAM. Milik bansa Aceh nyang geuwakaf lé Habib Muhammad Jamalul di Mekah kepada ulama Aceh, dijadikan tanoh musala. Habib Muhammad Jamalul watée geuneuk jak woe bak Allah geuamanah, "Wahai ulama Aceh, andai kata saya meninggal dunia, tolong dikuburkan saya di dalam kubur saya sendiri." Watée keuneuk habéh umu Habib Muhammad Jamalul, geutanyong lah di dalam kubur droe geuh sendiri. Pat kuburan nyang jinoe nyang tajak u Banda Aceh, Jalan Muhammad Jam, likot Hendra Hendri Bakso, di situlah kuburan Habib Muhammad Jamalul. Itulah orang yang mewakafkan tanah Blah Padang kepada ulama Aceh. Maka lapangan Blah Padang bukan lapangan bola. Geupike-pike lé ulama Aceh bék gadôh seujarah, peue tan peue tra taboh nan jalan saboh, kana toe that kuburan beliau nyang wakaf tanoh. Geuboh nan saboh di Banda Aceh lé ulama, Jalan Muhammad Jam. Jalan Muhammad Jam nyan kon jeuem tangan. Makna Jalan Muhammad Jam, Muhammad Jamalul ataupun Jamalulai. Itulah orang yang wakaf tanah Mesjid Raya dan masuk Blang Padang, Habib Muhammad Jamalul dari Makkah. Begitu juga agama. Agama. Ulôn tuan treb that tinggai di Malaysia. Tuan dakwah di Kuala Lumpur peuet boh teumpat. Gombak, Paya Jaras, Sungai Buloh, di Keramat. Watée meuninggai wali lôn tuan di Malaysia. Alayan keunoe undangan lôn tuan u Kota Batam geuundang lé masyarakat Aceh. Lôn tuan tinggai di Kota Batam lhée malam dakwah. Malam pertama saya dakwah di Sengkuan Batu Ampar. Malam yang kedua lôn tuan dakwah di Simpang Dam Kota Batam. Lam mulod barosa, mulod akhé tanggai 17 buleuen 5 keunoe undangan lôn tuan Jakarta Selatan. Lôn tuan dakwah di Setiabudi, di asrama Foba masyarakat Aceh nyang undang tuan mahasiswa Aceh. Simalam tuan dakwah di Jakarta. Safari Ramadan geukheun lôn tuan lé Abu Dokto keudeh u Simeulue. Malam pertama lôn tuan dakwah bak Meuseujid Agong Kota Simeulue. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk gadéh lôn, nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk muda lôn, hana saban dakwah bansa Aceh nyan deungon dakwah bansa gob luwa hana. Galom pernah dikheun lé awak Malaysia, "Mari kita kembalikan Malaysia sekarang sebagaimana Malaysia ditinggalkan nenek moyang kita di dalam. Mari kita kembalikan Jakarta sekarang sebagaimana Jakarta ditinggalkan nenek moyang kita di dalam. Mari kita kembalikan Medan sekarang sebagaimana Medan ditinggalkan nenek moyang kita di dalam." Tok bansa Aceh, mari kita kembalikan Aceh sekarang sebagaimana Aceh yang ditinggalkan nenek moyang kita. Tapuwoe Aceh lagée sot lom mak jameun. Pakon? Karena meunoe nama. Tujuan di Aceh nyoe kadang-kadang geupeugah mulod 4 buleuen meutrôt-trôt, cukôp alang ureuëng Aceh ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alang geutatap. Alang. Karena Rasulullah meujasa ngon bansa Aceh geukirém Islam mak keunoe Aceh. Lé Nabi kirém. Kiban cara geukirém Islam keunoe Aceh lé Rasulullah, keuluwarga Nabi geukirém 100 droe keunoe. Pat geuduek di Aceh Timu Peureulak, keutua rombongan Said Muhammad Ad-Dibai. Said Muhammad Ad-Dibai trok keunoe Aceh na geumé aneuk saboh, nama anaknya Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk, rayeuk, rayeuk Ali Al-Mu'tabar. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak, geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar dengan adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Itulah ulama yang pertama keluarga Nabi lahé ateueh bumoe Aceh nyoe mak, nyan teumpat keuturonan Habib di Aceh. Mana lagoe teungku ipeugah lawét nyoe Habib hana di Aceh, ka ipoh lawét nyan pena tu. I Meukah hana Habib, ka ipoh lawét nyan. Nyang peugah hana Habib di Aceh, nyan keuh ureuëng nyang poh keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka lahirlah seorang putra diberi Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah cucu Rasulullah, lahir di Aceh, dijadikan ulama di Aceh yang pertama. Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah geujak lam kawan jamok han dikah. Geujak lam kawan asèe han didroh mak. Ho sidroe ho rayeuk, rayeuk, rayeuk beliau nyan. Watée ka rayeuk beliau nyan geupeudong lah Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Soe peudong Islam bumoe Aceh nyoe? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Pajan geupeudong Islam? Abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh, gohlom na Islam bak nanggroe laén. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai aneuk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keupada bansa Aceh nyoe mak. Wajar that-that di Aceh tapeugét memperingati Maulid 4 buleuen meuturot-turot mida. Wajar that-that. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah lahé saboh aneuk dan diberi nama Sayyidina Abdurrahman Syah. Itulah orangnya yang mendirikan dayah pertama mak di Aceh, termasuk di Asia, teudong dayah phon di Aceh Timu Peureulak diberi nama Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Nyan dayah phon teudong di Aceh. Maka di Aceh tidak ada yang bernama pesantren, yang ada dayah. Baroesa ban teudong pesantren di Aceh, thôn 70-an. Dayah nyang keudua geupeudong di cucoe Rasulullah di Bayeun, yang didirikan oleh Sayyidina Abdul Jalil Syah. Maka dua boh dayah teudong di Aceh nyang mak teumasok di Asia, di Aceh phon di dunia. Yang pertama Darul Kamal Al-Aziziyah yang geupeudong di Sayyidina Abdurrahman Syah cucoe Rasulullah, yang kedua di Bayeun, di Bayeun Mak Langsa yang geupeudong di Sayyidina Abdul Jalil Syah. Itulah dayah dua pertama teudong di Aceh. Maka amanah Sultan Iskandar Muda, lôn amanah bak gata hai bansa Aceh, ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah beuh, meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama walaupun janggot lhèe boh umpang. Tamatan IAIN meunyoe kon dasar dayah nyan kon ulama. Tamatan Unsyiah meunyoe kon dasar dayah nyan kon ulama. Ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah beuh, meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama walaupun janggot lhèe boh umpang. Dumnan mak peunteng dayah di Aceh mi dayah. Maka alhamdulillah teudong dayah-dayah di gampông geutanyoe. Kadang-kadang jinoe mak ka teudong pesantren, pesantren ucap syukur cit ka pesantren mot Al-Quran. Aneuk-aneuk Aceh leupah le nyang hafid Al-Quran. Tapi nyang cukup sayangkan mak, da pesantren baca ama hafid Al-Quran di Aceh, leupah le dipeuhareuem beuet kitab kuneng mi dan ayah. Nyan nyang cukup tasesalkan, hanya berbahagia. Bahkan aneuk lôn tuan pimpinan dayah MUK Al-Quran Pangwa, di teungoh Hadi Burmawi hafid Quran 30 boh juz, seorang guru di Pangwa Meureudu, di pesantren beliau bisa membaca kitab kuneng dan dititipkan kitab kuneng sekarang. Walaupun beliau hafid, aneuk kandung lôn tuan nyang keudua, nyan di Aceh. Maka minal hadirin yang berbahagia, peureulèe takaji sejarah. Nyang keujeuet watèe jameun jinoe, jameun beurjih mak jôh that-that. Jameun di kamoe di Linto Barô jameun na ya, di Linto Barô jameun. Tujoh malam ka geuwoe bak dara barô, galak muphom sapeue kamoe jameun. Lhèe buleuen Linto Barô jameun geuwoe bak dara barô, bèk lé takheun geupajoh bu tamah mubu lipéh lom dia pajoh. Di gampông lôn tuan na Linto Barô saboh ka lhèe malam geuwoe, tujoh malam geuwoe bak dara barô, mantong golom gèt meuturi dua. Até éh meuikot-ikot meunan. Keu dara barô keudéh barat, keu Linto Barô dua éh meuikot-ikot meunan. Padahai mak ureueng inong hareuem peulikot lakoe. Apabila ureueng inong keuneuk éh keuneuk peulikot lakoe, lakèe idin bang. Hana mangat sakai badan lôn bang. Meupeulikot droe saban beuh jeuet, nyan baru jeuet peulikot lakoe. Hanjeuet éh ureueng inong ureueng agam beumeukeue-keue. Keu ureueng inong ateueh ureueng agam, keu ureueng agam ureueng inong. Meunyoe taneuk peulikot lakoe sigoe, talakèe idin bak lakoe baru jeuet peulikot lakoe. Man di dara barô jameun baru jeuet geuéh meulikot-likot, kareuna malèe that-that ngon Linto Barô. Tujoh malam ka geuwoe Linto Barô rumoh mantong galak meuturi ngon Linto Barô. Jadi éh meuteungeut teuban dua, boh langgong dara barô paih bak babah Linto Barô. Dara barô teungeut meungoh-ngoh. Rupanya di jén malam nyan pih hai mak gèt that macam-macam ijak peukra-kra linto. Sang-sang geulumpoe Linto Barô geujak rawô-rawô lam keudè grong-grong ngon dara barô. Hawa ka pajoh mi calok sigoe. Geubeudôh Linto Barô meujak pajoh teumé calok. Lheueh pajoh mi calok ngon droe, padahai mi calok nyan nyang geukam nyang keuboh langgong peurumoh. Boh langgong peurumoh ban sabah lah, ban sabah bah linto sang mi calok grong-grong. Ban teukeujot dara barô, peue bang na kau linto sang-sang mi calok kupajoh. Di lôn bang laén datang sang kulumpoe eu gutèe kulét sibén, padahai droe nyang mamoh boh langgong lôn. Nyan duek Linto Barô jameun hai mak malèe-malèe. Meucewek kamoe jameun ngon meucewek jinoe hana saban nyan eu. Di kamoe meucewek jameun baru jeuet umu 14 thôn kamoe agam ka meuli meucewek cit, tapi kamoe ngon surat. Lhèe thôn ka meucewek kamoe jameun hantom peunah meurumpok dara barô ngon linto. Meusurat, meulagak-lagak tulisan bak surat. Ilôn lhèe boh ikirém surat lam inong, nyan mak meusaboh hana kubalah, hantom malam nyoe teuh, hana kubalah. Lagak that-that kata-kata, kata-kata tulisan sendiri, tulisan peudong meunan halôh gasa, halôh gasa. Watèe tabaca surat phon nyan mak meugram-gram bulèe teuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupah, harap surat dapat dibaca sih, dipeugah di dara barô. Subhanallah, mah dah dijép balah mak, tulisan lagak that-that. Tabaca dua boh banyak tu menumpuk pantun taboh tu. Sudah kubilang balak jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang Andi dah miskin, kenapa abang cinta padaku sih, dipeugah. Brat bak tabalah mak. Tabaca dua boh banyak tu menumpuk lom pantun. Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain sih, dipeugah. Bak peunutôp surat bak keuneulheueh mak. Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu sih, nyan bari tok surat mak brat bak tabalah. Lhèe boh dikirém surat ilôn lé cewek jameun hai mak, saboh na kuteumé balah. Ada dia balah lagak-lagak that di san jameun. Bahkan inong watèe trok surat bak aneuk agam pakat ngon kajak lam malam ka peungon lôn sian. Ilôn surat bak Bang Him na, ka sigoe minggu hana kujak balah lagak that sama Him keupai pakat ngon dum na meucewek jameun. Ilôn saboh lôn teumé balah nyan saboh pantôn lôn lam surat. Rokok kretek merek I Samsu, kasihlah satu kucoba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dijok gamba, untang malayo mantong gamba nyan di mak, nyang keudua jameun. Nyan ban kamoe meucewek jameun. Meucewek jinoe hai mak ngon HP. Ngon HP. Tulisan keu lhèe gob keutik, tinggai tasuson-suson saja. Dan cara meucewek jinoe ngon meucewek jameun mak beda. Leubeh-leubeh lom jinoe mak rumoh, rumoh permanen, siteungoh permanen. Mak, ilôn jak éh mak poh 11 malam teungoh dah tamong ju neuk tupai ka awai ka beudôh jak sikula singoh. Teunyata hai mak neuci peuriksa lam kama hana di éh mak. Hana di éh. Dari poh 1 malam ditamong lam kama, keutik SMS keu cowok. Lé cowok poh 1 malam ditamong lam kama, keutik SMS keu cewek. Kirém balah, kirém balah, kirém balah. Sampai poh 4 beungoh mak hana éh lé jinoe. Simalam beungoh mak bleuet bak HP. Leubeh lé HP rayeuk. Bayangkan. Meunyoe na aneuk muda hai mak di sinoe di pucôk alue rheng 100 droe hana éh malam. Na aneuk gadih nyang pungo mak hana éh malam lé 100 droe. Bayangkan nyoe na aneuk muda Aceh 1000 droe hana éh lé malam. Na aneuk gadih Aceh mak 1000 droe hana éh lé malam. Bayangkan nyoe na aneuk muda Aceh mak 100 ribèe droe tiap malam di meujaga malam poh 1 malam sampai poh 4 beungoh. Na aneuk inong nyang pungo 100 ribèe droe nyang saban lagèe agam nyan mak. Bayangkan. Maka pesantren kosong, segala-gala kosong mak. Malah kadang-kadang HP lôn nyoe pernah lôn tuan lom sigoe mak ngon sapat lôn éh. Lôn meunyamat ngon aneuk muda. Sidroe aneuk muda dimeucewek ngon aneuk gadis. "Dek, kamu calon istriku dunia dan akhirat. Percayalah kepadaku. Aku sebelum kita pernah melanjutkan pernikahan kita berdua, saya ingin menyaksikan bentuk tubuhmu yang asli, Dek. Tolong kirimkan gambarmu yang sebenarnya." Dipinah ija aneuk inong mak lam kama hana geulimai. Difoto di ujong ot, tujoh aki telanjang. Dikirém keu aneuk muda teungoh diéh. Lé aneuk muda pinah pakaian telanjang, difoto tuboh droe kirém keu cewek. Simalam beungoh dimeuzina babeh. Nyan cara meucewek lawét lam ma pih takheun mak. Bayangkan meunyoe na aneuk agam pungo hai mak 100 ribèe droe dak kèe. Na aneuk inong nyang ka akan pungo 100 ribèe. Pane tamong pelajaran dayah lom mak eu. Pane tamong. Nyan sesat hana aliran mak soe keuneuk jak drop rata rumoh mak eu. En na beda cewek jameun. En na beda cewek jinoe jiôh that-that mi dah, jiôh that-that. Nyoe malah jinoe kadang-kadang lagèe Banda Aceh na nyang peuhareuem memperingati Maulid. Hareuem memperingati Maulid. Pakon hareuem memperingati Maulid? Aliran trok lagèe nyoe. Nabi hana geuyue peurayeuk uroe lahé droe. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem meunikah bak kantô kawakèe. Karena masa jameun Rasulullah gohlom na kantô kawakèe mak. Nabi geuyue peunikah aneuk gadih bak yah droe langsong, neutanyong bak abu. Nyang keudua di dalam masjid, "A'linu hazan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufuf." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di masjid, wafqahu alaihi dufuf, pukullah rebana atasnya. Nabi geuyue peunikah aneuk, geupeunikah ureueng lam masjid. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô kawakèe. Nyan meunyoe hareuem. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem seumayang beujamaah icong balèe. Hareuem seumayang beujamaah icong meulasah. Nabi hana pernah geubangon balèe dan Nabi hana pernah geubangon meulasah. Nabi hantom geuseumayang icong balèe dan Nabi hantom geuseumayang icong meulasah. Nyang keulhèe mak, hareuem kheun Saidina keu Nabi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sibarangkasoe nyang kheun Saidina keu Nabi huköm jih syirik. Nabi hana geupeurayeuk droe. Bak siuroe geuundang geutanyoe lé camat keudéh kantô. Óh trok keudéh kantô camat, beudôh camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan yah lôn keuneuk langkah u tanoh suci Makkah, kheun camat. Neumeudoa keu lôn beujeuet haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe, nyan geuyue lé camat bak geutanyoe. Tabeudôh geutanyoe tawoe u rumoh, lheueh taseumayang Maghrib lhèe rakaat, tameuratéb 200 goe, barô taleueng jaroe talakèe doa keu camat. Cara talakée doa keu camat hana saban lagée geuyue mak. I camat geukheun kantô neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur. I tanyoe watée tawoe rumoh, kiban cara tameudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai Po beuseulamat Bapak Camat, geuneuk langkah u tanoh suci Meukah." Nyan hai mak ka salah doa. Pakon? Camat hana geuyue kheun keudroe keu bapak bunoe. Keupeue neujak kheun bapak keu camat? Keupeue neujak kheun bapak keu geuchik? Wajar takheun bapak keu camat, wajar takheun bapak keu geuchik, karena ureuëng nyang tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar takheun Saidina kepada Rasulullah, karena ureuëng nyang geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka bék salah-salah etikeuet mak. Maka geupeugah lé ulama jameun, meunyoe hana kabeueh kitab tauhid, salah kamari jeuet keu kafé. Nyang keudua, meunyoe hana kabeueh kitab fiqah, roh lam salah beuet keu jahé. Nyang keulhèe, hana kabeueh kitab tasawuf, roh ka pajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, hana kabeueh ileumèe mantek, ék-ék pakatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan lam luwa Aceh tuha peuet. Nah, ini teubiet tuha peuet nyan. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12? Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10? Keupeue takheun tuha peuet? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat? Jawab bahwa asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet nyang hana bak nanggroe gob nyang na di Aceh. Lôn tuan ulangi. Toh peue jih? Nyang peutama hana tabeuet kitab tauhid, salah tamari jeuet keu kafé, nyan na lam dayah. Nyang keudua hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet jahé. Nyang keulhèe hana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet hana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék pakatoh lam tika. Nyan peuet boh ileumèe mak wajéb malém ureuëng Aceh geuboh nan tuha peuet. Mantek mak ileumèe akai, mantek. Nyang keujeuet ulama Aceh teuh geumeudawa mak han lheueh teuh, lheueh that ileumèe akai. Contoh meunoe. Tieb-tieb buet pakai keupiah kon ka meucéh teungku, meunyoe teungku beuna keupiah nyan mantek. Tieb-tieb buet panyang ôk kon ka meucéh preman, meunyoe preman panyang ôk. Tieb-tieb buet dicén kon ka meucéh cangguek, meunyoe cangguek dicén. Tieb-tieb buet gulée kon ka meucéh ureuëng phon, meunyoe ureuëng phon gulée. Tieb-tieb buet pakai bajée jubah bukon saja ibu haji, meunyoe ibu haji beuna bajée jubah. Tieb-tieb pakai syeuruban bukon saja teungku haji, meunyoe teungku haji beuna syeuruban. Tieb-tieb buet ureuëng Aceh kon ka meucéh PA, tapi meunyoe PA atra bansa Aceh, nyan mantek mak. Nyan ban mantek. Nyang keujeuet hana tabeuet kitab mantek, ék-ék pakatoh lam tika. Nyan na di Aceh mak, na di Aceh. Maka bék taubah adat istiadat geutanyoe mak. Hana taubah-ubah mi. Bahkan di Aceh nyoe hai mak leupah le ulama-ulama awai nyoe. Udah that ulama-ulama. Nyang karang kitab Masailal Muftadin li Ikhwanil Muftadin, Teungku Syiah Kuala dalam Meuseujid Raya langsung. Nyang karang kitab lapan Teungku Syekh Ismail Langit Lemputu. Saboh peuneugah bin Petrieng, pokok jih ulama Aceh. Nyang karang Akbarun Karim, Abu Hasan Krueng Kale. Nyang karang Bayan Tajali, Teungku Syiah Kuala. Nyang karang Alif Ba Ta Sa Jim Ha Kha Dai Zai Ra Zo Sin Shin, Sad Lam Ta La Ain Ghin Fa Qaf Keuh Lam, Mim Nun Wé Ha Lam Alif Andah Ya Wa Salamu, Abu Cèt Pieng Bayu Geudong, Teungku Syekh Abdul Jalil. Nyan nyang karang. Pakon geujak karang Alif Ba Ta Sa? Geukirém Islam lé Rasulullah keunoe u Aceh abad ke-9. Abad ke-13 baru trok Quran bak Malikus Saleh. Quran ka na di Aceh hana ureuëng jibaca Quran. Pana pakon? Nabi hana geubeuet Alif Ba Ta Sa mak, Nabi hana geubeuet anakum. Nabi langsung ditreun dayah. Geupike-pike lam Aceh meunyoe lagée nyoe aneuëk Aceh bangai hanjeuet jibeuet Quran, sunggoh rugoe, ya Allah. Kana meunyoe tajak sikula na A B C D, masa bak Quran hana Alif Ba Ta Sa, rumus. Maka geubeudôh ulama Aceh Abu Cèt Pieng Bayu Geudong geukaranglah rumus baca Al-Quran. Alif Ba Ta Sa Jim Ha Kha Dai Zai Ra Zo Sin Shin Sad Lam Ta La Ain Ghin Fa Qaf Keuh Lam Mim Nun Wé Ha Lam Alif Andah Ya Wa Salamu. Geubagi ban saboh Aceh. Barô na lam nanggroe Aceh mak aneuk miet beuet di malam tadeungoe rata rumoh. Tajak rumoh jih alif ateueh baréh, a, alif u baréh, i, alif cukôp baréh, u, a, i, u. Tajak keudeh takengon aneuk gayo dibeuet lam bahasa droe jih. Alif atas baréh, a, alif dituyoh baréh, i, alif meugeudok baréh, u, a, i, u, aneuk gayo beuet. Tajak rumoh jih nèk Manèh teungoh baca surah Al-Waqiah, tajak keudéh nèk Bunsu teungoh baca surah Yasin, tajak meulasah jih nèk Muda teungoh Dalail Khairat, kana ka carông nèk beuet kana rumus baca Al-Quran. Rumus nyan hai mak geukirém keudéh Meukah dipelajari ulama Meukah, subhanallah, ureueng Aceh jikarang rumus baca Al-Quran. Dari Meukah geukirém keudéh u Turki mak, dikala lewat Turki, subhanallah, ulama Aceh jikeukarang rumus baca Al-Quran. Diteun han teusong mak, dirhah han basah. Subhanallah, ureueng Turki teukeujot, peue tajok hadiah keu ulama Aceh, hadiah daripada geukarang alif ba ta sa rumus baca Al-Quran. Beujeuet keu syedara antara ulama Aceh, raja Aceh ngon raja Turki sampai kiamat donya, peue tajok keunang-keunangan. Geujoklah lé raja Turki bendera bintang buleuen, hanya nyang keutinai teubiet. Cap di batée labang di bapeuen. Bintang buleuen hanjeuet meutuka, saboh bintang hanjeuet ka peukureueng, saboh bintang hanjeuet ka tamah dan ka peugadôh teumeureuka ngon ulama Aceh. Isinan lahé nyak lam Quran. Nyan Aceh jameun. Maka Iskandar Muda geuamanah. Lôn amanah bak gata, hai bansa Aceh, nyak gét nanggroe Aceh, syarat jeuet keu geuchik beuna tujoh boh syarat. Oh, syarat jeuet keu geuchik, nyak gét nanggroe. Syarat jeuet keu imum 10 boh syarat. Syarat jeuet keu imum chik meuseujid 15 boh syarat, mantong meutuléh lam buku Aceh. Nyang peutama, syarat jeuet keu geuchik umu 40 thon paleng reundah, karena Rasulullah diangkat menjadi rasul umu 40 thon. Nyang keudua, syarat jeuet keu geuchik meungeutahui huköm Allah dan Rasul na tinggai lam dayah meu-4 thon atawa 5 thon, beujeuet boh geuchik. Nyak gét nanggroe. Nyang keulhèe, meungeutahui adat, kanun dan reusam nyang yôh lheueh Jakarta baroesa, beumuphom bak geuchik. Nyang keupeuet, keuturonan nyang baik-baik dan nyang mulia, mantan aneuk gurèe, mantan tokoh masyarakat, mantan ureueng gét akai, mantan pensiun, mantan ketua pemuda nyang gét akai boh keu geuchik, nyang gét gampông. Nyang keulimong, dicintai oleh masyarakat dan geucintai masyarakat. Masyarakat galak keu gobnyan, gobnyan galak keu masyarakat. Barô jeuet keu geuchik. Nyang keunam, dicintai keubaikan. Nyang keutujôh, menjauhi keujeuhatan. Nyan tujoh boh syarat-syarat jeuet keu geuchik. Habéh lôn kupaih mak malam nyoe, takot han sép watèe, ulôn tuan keu lôn teuhah. Tujoh boh syarat. Nyang keudua, syarat jeuet keu imum. 10 boh syarat mak imum meulasah. Nyang keulapan, fasih membaca Al-Quran. Beugét su watèe geubeuet. Leubeh baik lom dua uroe teuk traweh, hai mak. Teungku imum meulasah kadang-kadang lagèe ureueng chik lôn tuan ka na umu 70 thon, igoe ka teulheueh mak. Bèk neuyue dong imum bak gobnyan. Hana beutah ureueng tuan traweh. Aneuk-aneuk dayah dari Abu kirém iwoe gampông nyan nyang dong keu imum lagèe peugah lé Abu bunoe. Dong nyak kah keu imum. Aneuk muda dong keu imum traweh. Isya geupimpin keu imum. Nyoe lagèe bak ulôn tuan geubang di Teungku Sa'an, geudong imum di Teungku Sa'en, geukamat di Teungku Su'un. Di Teungku Sa'an igoe tok rot ateueh teuh sineuk. Di Teungku Sa'en igoe tok rot yup sineuk. Di Teungku Su'un meusineuk dan lé igoe paih geuh imum traweh. Watèe geubaca ayat traweh hai mak tujoh malam soh meulasah. Di Teungku Sa'en geubang Isya, bak hayya 'alas shalah mak dua boh nafah. Hayya 'alas shalah. Ék galak tiep meutraweh. Di aneuk muda peue buet. Nyang keujeuet geupeupré beuet mak bak dayah, woe aneuk dayah dong imum. Nyang manah sultan mak fasih membaca Al-Quran. Nyang keusikureueng mak dapat melakukan fardhu ain dan kifayah. Jeuet geupriek kafan, jeuet geuseumanoe manyèt, jeuet geubaca doa. Sidroe ureueng inong geuseumanoe manyèt gob, meunyoe ka paih seumanoe droe, baru jeuet seumanoe manyèt. Sidroe ureueng geuseumayang manyèt gob, meunyoe ka paih seumayang droe, baru jeuet seumayang manyèt. Sidroe ureueng geupeumanoe manyèt, beupaih manoe droe ilèe, baru geujeuet peumanoe gob mi dah. Maka peunteng that-that mak tajak lam dayah lé tameurunoe mi dah. Talo prang keunong taki, talo khanduri bak baca doa, talo Quran bak wa'tasimu, al-Islamu nyang peutalo agama, talo kitab bak amma ba'du, talo teungku péng geuhana. Talo prang keunong taki. Lagèe geutanyoe baroesa watèe takoh-koh seunyata ka tayue bayeue ilèe. Ali bayeue baru takoh. Maka bangai tanyoe. Talo khanduri bak baca doa. Meuninggai mak tasie leumo dua boh, taundang jamé ramé dijak syedara. Teunang that-that até, ku aneuk paleng maé, peureulak pih jak meulintèe. Meuninggai mak lôn, itigli aneuk paleng Daud pih trok mandum, teunang that-that até, nyoe ka abéh jak woe. Galom lintèe mak, poh 10 malam bak Teungku Imum, keuputosan teunang droe. Ka abéh trok jamé mak poh 10 malam geuduek Teungku Imum baca doa. Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nyan po rumoh bèk sagai-sagai neukheun amin. Peue cit neukheun amin hai Teungku. Keuma droe keu keuma kaya. Nyan ban talo prang keunong taki, Talo khanduri bak baca doa. Maka peunteng that-that mai limek-limek. Talo Quran bak wa'tasimu, al-Islamu, peuturoe agama. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah ke mana tali Allah, janganlah engkau bercerai-berai. Itu nyang pakai siri keudroe lawét-lawét nyoe mak. Nyan talo prang keunong taki, talo khanduri bak baca doa. Talo kitab bak mak bak du, talo teungku péng hana. Watée tabeuet lam dayah, watée teungku ama bak du, bék tajangak lé ujong tampông, tangieng ateueh kitab rawa ateueh teungku. Talo teungku péng hana. Ia mengajar A B C D bak rumoh sikula padum sibuleuen. Ia mengajar alif ba ta sa padum sibuleuen. Padahai bak rumoh sikula A B C D, dalam dayah alif ba ta sa jih cit. Ia mengajar A B C D bak rumoh sikula 5 juta sibuleuen. Pakon hana meutuwah nyang mengajar alif ba ta sa 500 ribée. Nyan pih tapeugah. Maka hana. Kon mudah-mudah mak bak tacetak ulama Aceh, kon mudah-mudah mak. Lahé ulama-ulama hanya bak nanggroe-nanggroe gampông lagée nyoe lahé. Gohlom na lahé ulama bak teungoh-teungoh kota Banda Aceh. Gohlom na lahé ulama bak teungoh-teungoh kota Jakarta. Gohlom na lahé ulama bak teungoh-teungoh kota Medan. Lahé ulama bak gampông-gampông nyoe lagée nyoe mak, lagée nyoe gampông. Lahé ulama Aceh. Bak ureuëng gasien-gasien mak. Bak takon-takon buet binéh rak bunoe peugah labu. Inan lahé ulama. Simalam Umar bin Khattab na mak. Umar bin Khattab geujak rawô-rawô lam gampông. Umar bin Khattab mak malam hana geuéh, jak kalon pat aneuk miet kli hana pajoh bu. Toh ureuëng inong nyang meugeuluh hana breueh singoh beungoh. Rupanya ujeuen geurimis, ujeuen geurimis lagée bunoe uroe bak geutanyoe. Jadi buleuen-buleuen seupôt Umar bin Khattab bak geujak brum di toh ujeuen geutreun lam jeureuloeng saboh geujak piôh bak saboh jambo. Rumoh-rumoh reyot, rumoh jambo, ubé weue kaméng sabe, ubé weue leumo sabe jambo nyan. Geupiôh bék bulut bajée, hana teujeulok Umar bin Khattab rumoh nyan dua na ureuëng dua droe. Mak sidroe, aneuk gadih sidroe. Geutot panyöt cilot. Mak nyan teungoh geupeugah haba ngon aneuk, Umar bin Khattab di luwa. Isi geupeugah lé mak nyan, "Nyak, susu na lhée boh kaca teuk neuk. Ka jampu that beujeuet beulimong boh kaca neuk beuh." "Keupeue mak?" "Biasa neuk kuak mé-mé susu lam kota Makkah trok tujoh boh kaca, 10 boh kaca meutuwah. Nyoe hana lé péng ngon kumpalnya aneuk tinggai lhée boh kaca teuk bék deugoe kujak, ka peugét ka jampu that beujeuet limong boh kaca ngon ié laén." "Mak, bék mak, ilôn hana lôn tem pajoh barang hareuem mak. Lhée boh kaca ka keu lhée boh kaca mak, keupeue tak jampu beujeuet tujoh, dosa that-that." "Hai aneuk, kubi bu kah, kah yatim meutuwah, hana ka peugah meunan, hana peue kubi keu kah meutuwah." "Han mak, bah maté kulôn hana kutem." Sabab ilôn meurasa kudeungoe ceuramah Umar bin Khattab di rumoh. Geupeugah lé Umar bin Khattab, hadis Nabi, "Kullu lahmin nabata minal harami fannaru aula bih." Tiap-tiap jeunèh, tiap-tiap daging tuboh jeunèh daripada barang nyang hareuem, neuraka leubeh diutamakan. Ilôn han kutem mak meunyoe jampu susu nyan, bah that maté deuk. Umar bin Khattab geudeungoe i luwa, mata meutrôp-trôp. Geujaweueb lé mak nyan, "Neuk, ubé nyoe ubrôk ulée kupeutimang kah maté yah. Gohlom kukalon rupa Umar bin Khattab geujak bantu kah meusikai breueh meutuwah. Gohlom kuturi Amirul Mukminin Umar bin Khattab geujak bantu kah ubé nyoe ubrôk ulée kupeutimang kah rayeuk na hana trok kujungoe, jungoe nyang gak kalon aneuk kah keunoe aneuk yatim." Maka ka lheueh ka peugah nyoe ka deungoe ceuramah Umar bin Khattab. Umar bin Khattab mak geumoe musôk-musôk kareuna geukheun lé mak nyan, "Gohlom kukalon rupa kah teuma jak maté yah geujak bantu kah meutuwah." Umar bin Khattab geuklik geuwoe rumoh geuplueng. Trok keudéh rumoh, aneuk nyan jimeusumpah, "Deumi Allah mak, ilôn susu nyan bah that maté hana lôn tem jampu." Umar bin Khattab geuplueng geuwoe keudéh rumoh. Trok keudéh rumoh lheueh seumayang suboh, geuhôi sahabat, "Sahabat lôn, na amanah bacut lôn peusan bak gata, tatem?" "Lôn tem." "Tajak laju bak saboh gampông, jalan meunoe, belok uneuen, belok wie, treun lam parék, na rumoh saboh geubuk. Tanda-tanda rumoh nyan beuklam watée mak nyan peugah haba, na kucék gapu kukali bak bara pintoe nyang gapu langkéh lôn kucék nyan rumoh nyan. Untuk lôn keunoe Amirul Mukminin, neuci lakée sigoe aneuk gadih mak nyan geubri lôn keuneuk peunikah ngon aneuk lôn." Neuci lakée dah. Aneuk nyang han tem jampu susu nyan. Geubeudôh seulangké geujak, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe i luwa?" "Ulôn tuan, utosan Amirul Mukminin Umar bin Khattab." Preuek teukeujot mak nyan. "Peue awak beuklam bah kukheun? Na geudeungoe keudroe. Hana tom trok jungoe Umar bin Khattab, ka trok ureueng jak droe kée sang ureueng." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Toh droe, lôn utosan Umar bin Khattab, geuyue meurumpok ngon droe that mi. Krek, geubuka pintoe lé mak nyan, ban kalon sidroe ureuëng tuha. Utosan Umar bin Khattab cukup mulia, neupiôh Teungku. Peue na pakat awak Teungku? Trok langkah lôn keunoe amanah Umar bin Khattab. Aneuk nyang gadih, aneuk gadih droe neubri keuneuk peunikah ngon aneuk gobnyan. Subhanallah, hana salah alamat Teungku. Han, na tanda bak pintoe geucureng gapu beuklam. Oh, watée kupeugah hama na gobnyan. Gak jingok lima imam nyoe na gapu. Han salah, han salah. Aneuk gadih droe geulakée lé Amirul Mukminin keuneuk peunikah ngon aneuk nyan neubri. Lôn bri. Neukirém saleuem lôn sigoe keu Amirul Mukminin. Aneuk lôn lôn bri lôn geupeunikah ngon aneuk Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Tapi aneuk lôn cacat buet macam. Nyang peutama aneuk lôn klot, han deuh deungoe sapeue. Nyang keudua aneuk lôn buta, han deuh kalon sapeue. Nyang keulhée aneuk lôn capiek. Nyang keupeuet aneuk lôn bisu. Peuet macam cacat, meunyoe jeuet ngon aneuk gadih peuet macam cacat, ka keujeuet Teungku. Gét, geubeudôh seulangké geuwoe, geujak bak Amir Mukminin, "Assalamualaikum, Amir Mukminin." "Waalaikumsalam." Ka lheueh meurumpok ngon mak nyan, ka lheueh. Na tatamong dalam, na lôn tamong. Geubri atawa geubri, tapi na syarat. Amanah gobnyan Amir Mukminin, aneuk gobnyan cacat peuet macam. Meunyoe jeuet ngon aneuk gadih cacat peuet macam, ka keujadeh nikah. Nyang peutama klot, nyang keudua capiek, nyang keulhée bisu, nyang keupeuet buta. Nyan peuet macam cacat, meunyoe jeuet Amir Mukminin, teungoh beungoh jak-jak aju. Gét, kheun Umar bin Khattab. Ubena aneuk Umar bin Khattab geusapat mandua nyang agam-agam, "Aneuk lôn, abu keuneuk peugah haba gata saneuk. Soe tem meukawen ngon sidroe gadih cacat peuet macam, buta, klot, capiek, bisu, soe tem?" Salah sidroe aneuk Umar bin Khattab nyang namanya Abdul Aziz, lagée nan lôn tuan. "Lôn, Abu. Lôn." "Siap, siap, Abu." Teungoh beungoh beurangkat bak rumoh mak mukat susu. Mak mukat susu ka lheueh tika ala kada geupreh jamé. Antrok keudeh bak rumoh mak nyan. Geupeunikah laju aneuk nyan, aneuk Umar bin Khattab, ngon aneuk ureuëng mukat susu. Nikah jameun mah hana karan dara barô, dara barô lam kama. Ka lagée jinoe trok meusi raya jamé dara barô keudeh. Mana geutasi ka linto hai deh buet. Nikah jameun dara barô meugeuturi linto teuma. Lheueh meunikah geukheun lé mak nyan, "Nyan kama gata neuk lôn sediakan keupada gata, silakan tamong." Beudôh aneuk Umar bin Khattab Abdul Aziz ban geugleng langkah saboh langkah lam kama, preuh keudeh likot. "Abu, ka salah." "Hana, Abu, lagée geupeugah cacat, lagak that-that, Abu. Putéh lagée gapeue pakaian bajée abaya disok, Abu, putéh meublét-blét, lagak that-that, Abu, ka salah alamat, Abu." Umar bin Khattab teuseunyum-seunyum, geutanyong bak mak nyan, "Mak, meunurot beurita dipeugah lé aneuk lôn ka salah, kon lagée janji. Aneuk droe hana cacat, padahai aneuk droe lagak that-that, han keunong peungeuet kamoe mi?" "Hana, Amirul Mukminin, cacat aneuk lôn peuet macam." "Nyan aneuk lôn satu-satunya donya dan akhirat, meuninggai ayah nyan saboh kupeutimang, Amirul Mukminin. Dari ubé noe brôk lhée kupeutimang, kubi hareuta haleue-haleue keu jih, Amirul Mukminin. Aneuk lôn cacat peuet macam. Nyang peutama, aneuk lôn klot, hantom peunah dideungoe macam-macam. Hantom peunah dijak taho, hantom deungoe peue nyang brôk-brôk nyoe. Nyang keudua, aneuk lôn capiek, hantom peunah dijak bak teumpat nyang brôk-brôk. Ingat hai tapak tajak ho suka, langkah bék muba bak larang Tuhan. Ingat hai rukon talôm nyang riba, nyang le biasa bak bloe-bloe barang. Ingat hai idông tacôm nyang dosa, apui neuraka dudoe peulan. Aneuk lôn hantom peunah ijak Amirul Mukminin bak teumpat buet nyang brôk-brôk, meuhana idin lôn. Jak bak dakwah kumé lôn Amirul Mukminin. Nyang keudua, aneuk lôn buta, hantom peunah dikalon filem porno bak seurah nyoe, hantom peunah dikeutik-keutik HP nyang gét, nyang hana-hana gét teungoh malam, Amirul Mukminin. Aneuk lôn dikalon nyang gét-gét. Nyang keupeuet, aneuk lôn bisu, hantom peunah dipeugah haba nyang brôk-brôk. Peunah dibri naseuhat lôn simalam, lôn tes aneuk lôn simalam, lôn ci yue jak jampu susu lhée kaca beujeuet limong kaca, Amirul Mukminin. Lôn tes aneuk lôn ditém buah reuem, rupanya aneuk lôn dimeusumpah-sumpah, han ditém jampu susu. Berarti aneuk lôn gohlom peunah dipeugah nyang brôk-brôk, malah dibri naseuhat keu lôn di aneuk lôn. Maka aneuk lôn cacat peuet macam, meunyoe jeuet neupakée, ka keujeuet, Amirul Mukminin. Umar bin Khattab teuseunyum-seunyum. "Itulah makna daripada cacat peuet macam, silakan neuk tamong lam kama." Baru Abdul Aziz geutamong lam kama, geuéh lah peukheun meusuami isteri deungon aneuk ureuëng mukat nyang paleng gasien lam gampông nyan. Disinan kheueh hai mak lahé seuruboh ulama besar nyang takheun kheun di Umar bin Abdul Aziz. Nyang kinan lahé. Umar, gantoe Umar bin Khattab. Umar bin Abdul Aziz nyan keuh mak ureuëng paleng gasien buka susu. Maka lôn tuan peugah kepada adik-adik lôn, hana lahé ulama bak teungoh-teungoh kota Jakarta, hana lahé ulama bak teungoh-teungoh kota Banda Aceh, hana lahé ulama bak teungoh-teungoh kota Medan, lahé ulama bak gampông-gampông lagée nyoe mi, di Blang Bladeh, neupeucok lôn heng, neupeupeurada mi, bak gampông lagée nyoe mi dan ayah. Meumameh-mameh, mameh ié susu, ngon mameh madu teuntée na beda. Nyang paleng mameh beutamangaku, naseuhat teungku mameh lumboi sa, gurée ulama. Meurayeuk-rayeuk pucôk bak labu, ngon rayeuk bak u teuntée na beda. Nyang paleng rayeuk beutamangaku, rayeuk that teungku deungon beulaga, rayeuk that mak ulama-ulama aneuk dayah ngon beulaga-beulaga dum. Meuleubeh-leubeh dosen ngon guru, leubeh meusyeuhu ayah dan poma. Nyang paleng leubeh beutamangaku, leubeh that abu peubeuet aléh ba, gurée teuma. Peubeuet aléh ba. Meumanyang-manyang bintang meutabu, hana saban hu ngon bintang kala. Nyang paleng manyang beutamangaku, manyang that teungku waréh anbiya, ulama manyang that-that. Nyoe lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, walaupun di neuh that-that. Soe lagak ureuëng inong ngon ureuëng agam? Soe lagak? Soe lagak ureuëng inong ngon ureuëng agam? Lagak ureuëng inong. Tamé jeunamé keu ureuëng inong, ka lagak ureuëng inong. Soe lagak ureuëng inong ngon ureuëng agam? Lagak ureuëng inong. Soe lagak leumo inong ngon leumo agam? Soe lagak? Nyan nyang lagak leumo agam ka nyoe. Leumo agam meugoh lôn keuteuk, leumo inong hana goh jih. Meunyoe leumo inong 7 juta, leumo agam lagi 15, dua kali. Soe lagak ureuëng inong ureuëng agam, lagak ureuëng inong. Soe lagak leumo agam ngon leumo inong, nyan lagak leumo agam. Soe meuhai ureuëng tuha ngon leumo tuha? Soe meuhai? Meuhai leumo tuha lah. Leumo dak tuha jeuet tasie saté-saté ka nyoe mak. Ureuëng tuha jeuet tasie saté. Soe pajoh sie ureuëng tuha. Tapi na ureuëng tuha mak nyang cukup meuhai. Nyan nyang teupeugah meunoe ulama. Ulama meuhai that-that. Tapi na di Aceh mak ureuëng kheun toke keu ulama. Na. Tu Abu Tumin Blang Bladeh ka jikheun toke lé ureuëng. Abu Kuta Krueng ka jikheun toke suman lé ureuëng. Nyan beuneuteupeu mak ureuëng lét nuraka pleueng. Ulama geutoh ék. Itanyoe taseumbayang mantong le pahala ulama toh ék ngon taseumbayang mak. Nyan keu Abu Tumin Blang Bladeh ka lheueh ureuëng kheun toke. Keu Abu Suman ka lheueh kheun toke. Nyoe leubeh-leubeh lom mak karab pemilu, macam trok ka plu keunan tu. Abu kheun A sigoe peuteubiet bak koran, Abu ka meudukung pulan. Trok laén Abu kheun nyoe beutôi sigoe, ka geukheun beutôi, peuteubiet bak koran. Nyoe teuteungoh teupulai keu ulama mak. Inoe lôn keuneuk bela ulama sama beuh. Teuma bak lôn bela ulama biôh akhé dakwah nyoe na mak, bangsat, bacut adat bangsat, pih lôn peugah keunoe Aceh leupah lôn bangsat. Bak lôn peugah nyoe hai mak lôn lakée meu'ah jahé bacut, adat jahé, pih lôn peugah Aceh leupah lôn jahé. Na sidroe ureuëng hai mak geupeurara asée, asée inong geupeurara. Cukup jamé asée nyan ka. Cukup rakan ngon manusia, peue nyang geupeugah lé manusia muphom mandum bak asée nyan, han jeuet peugah haba. Rupanya bak uroe nyan na mak, peurumoh ureuëng po asée nyan geujak bak khanduri Sigli. Tinggai di asée ngon lakoe geuh. Geucok asée inong nyan di lakoe geupeuék lam krong padé. Di asée pih tem ék teuma muphom. Trok lam krong padé hai mak di asée nyan, rupanya teulanjur ureuëng agam roh geumeuseutuboh ngon asée droe. Di asée pih theun. Hana geumeuciet teuk balée bang. Rupanya watée geumeuseutuboh ngon asée droe, keujadian saban lé keujadian asée mak meukumat. Watée geuh ka meukumat ngon asée, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn nyoe kon buet kupeubuet hantom barokon. Lé asée nyoe pakon ditheun, ya Allah, meukan keuneuk kanyai kée. Nyoe mi teupeue lawai nang hai tueng lé kée, ya Allah, saboh. Bak tho kuyue peuglah, samyoe kuyue peuglah bak Daud, dipeugah pat laén malée ku. Kupeugah bak maé, peugah bak maé laén. Nyoe keucuali ulama nyang peuglah kée meukumat ngon asée. Meuka ulama han kumat. Ulama meunyoe geupeuglah han geupeugah bagoe. Ulama ureuëng ék geutrok saya. Meunyoe meunan bah kujak bak tumin blang bladeh, kujak peuglah siat kadang até bak Abu Tumin, até bak Abu Tumin, bak Abu Kuta Krueng, sabab ureueng nyang leugot nan geuh. Ka keuh ditingko aju asèe bak keuieng digeutang keunoe, ditutôp jakrong, jak bak binéh rot, bak teumpat jalan. Trok bak Abu Tumin. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Abu meudoa sigoe keu lôn." "Peue lôn meudoa?" "Han jeuet lôn peugah, Abu." "Meunyoe han jeuet tapeugah, kiban kumeudoa?" "Alah, hai Abu, lôn ka teulanjô, Abu, neumeudoa." "Han jeuet kumeudoa, meuhana meupeue buet." Aci Abu jingeuk lam jakrong lôn, geujingeuk lé Abu Tumin ngon Abu Kuta. "Oh ma, meunyoe keunan hana doa, kamoe tipèk asèe bak keuieng." Meunyoe doa nyan dari Quran ubit sampai Quran rayeuk, hana doa ureueng meukumat ngon asèe. Hana doa. "Alah, hai Abu, Abu bantu lôn, hana doa, na cara kadang bak Abu." "Man pakon hana tanyong bak gob, keupeue bak lôn tapreh lôn meunoe, Abu? Meunyoe lôn tanyong bak Imae, takot peugah bak Imae laén, lôn malèe lôn, Abu. Ureueng inong lôn 3 jeuem treuk ka trôh woe, Abu, meunyoe woe bak inong lôn han itong lé, Abu, Abu bantu that lôn." "Buka jeuet lôn tanyong bak gata meutuwah, na pernah beurokon gata buet lagèe?" "Demi Allah, Abu, nyoe keuh phôn. Nyoe keuh phôn, phôn-phôn jeuet keu buet Abu meutuwah." "Tateupeue gata buet nyan?" "Lôn teupeue, Abu, Abu nyoe cukôp hareuem, Abu, han teuulang lé, Abu, beurangkat jak." "Meunyoe meunan meunoe meutuwah, gata lôn peutobat nyoe, tatem meusumpah di gata han tapeubuet lé." "Lôn meusumpah, Abu." Seubeunajih hana doa lam Quran ureueng meukumat deungon asèe. Hana. Cuman di lôn na lôn baca saboh riwayat masalah hewan, masalah asèe meuseuteuboh, nyan lôn muphom bak lôn. Meunyoe doa hana, muphom bak lôn. Kiban cara muphom, Abu? Nyoe lôn sa bak gata mantong. Di asèe inong ngon asèe agam watèe neumeuseuteuboh di, teukeudi keujadian meukumat. Meunyoe gaki wie digerak phôn lé asèe agam, digerak lom gaki wie di rumoh asèe inong likot. Glah. Nyan cara asèe. Meunan, meunan. Di gata meunurot kira-kira aki toh tagerak phôn meunan? Aki uneuen, Abu, taciba aki uneuen gata ci rumoh asèe likot. Geubeuet aki uneuen geurhom laju panyang glah. Rrrr, diplueng asèe hana dong-dong. Beureutoh diplueng asèe nyan. Alhamdulillah, ka phôn ikèe tông na Abu Kuta Krueng teungoh badum han ka maté keu gata kanyai. Nyan lé meulatang nyan, hemat singoh beungoh bak ijih lam warong putra di peugah ulama. Abu Kuta Krueng ngon Tumin Blang Bladeh pernah geupap asèe beuh. Astaghfirullahaladzim, pakri beurani takheun meunan keu Abu. Kèe meukumat ngon asèe baroe nyan tukang peuglah. Meuhana geupap asèe padang peuglah kèe meukumat ngon asèe. Nyan di meulatang nyan. Ulama hantom pernah geupap asèe, tapi ulama muphom asèe meupap. Nyan basa Aceh mak. Ipeugah ija mirah nyan kon keu PDI. PDI galak warna ija mirah. Ipeugah ija ijo nyan kon keu P3. P3 awak galak warna ija mirah. Ipeugah ija kuneng nyan kon keu Golkar. Golkar galak warna kuneng nyan. Abu Kuta Krueng hana galak keu Tri Sutrisno. Tri Sutrisno dijak keudroe bak dayah Abu Kuta Krueng. Abu Kuta Krueng hana galak keu parabola ngon TV lam dayah, dijak pasang parabola ngon TV lam dayah di teuntra. Meunyoe hana geutueng parabola ngon TV, hana dayah keumah mandum dan gam-gam. Abu Kuta Krueng hana galak lapangan Blang Padang, lapangan Blang Padang diundang Abu Kuta Krueng. Tumin Blang Bladeh hana galak tarian Aneuk Lampuan, geutanyoe hai nyak hai, taundang ulama tapeugöt tarian Aneuk Lampuan dikeue ulama. Ulama hantom pernah geupap asèe, tapi ulama muphom asèe meupap. Beutôi keunan nyak meutuwah. Bèk tapeutoke ulama. Keu mudah-mudah nyak, bibit ulama di Aceh meutuwah. Ulama Aceh geukarang kitab, ulama Baghdad geukarang kitab. Ulama Aceh lé karang kitab kuramat lom teuka teuk. Dumna tingkat kuramat lom Aceh. Gohlom na ulama nyang mampu sambot neuk bom bak Belanda hana meuledak, keucuali ulama Aceh. Teungku Syekh Ahmad Al-Farusi Al-Baghdadi, Teungku Chik Tinoh Abee. Teungku Chik Tinoh Abee watèe bom pesantren Nobel Belanda geugrôp uleueng plup geusambot aneuk bom. Geutatang aneuk bom. Ikalon lé Belanda, "Yé, isambot." Oh, ma. Nyan meunyoe irhom meuteukée ka abéh kée latih Belanda. Geuh Belanda nyan na jak keunoe datang. Nyoe kiriman gata nyan ka lôn sambot, cok po gampông tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon malam nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot lé Teungku Chik Tinoh Abee bak museum Belanda. Tiep thôn jak ziarah kuburan Teungku Chik Tinoh Abee mak. Geudeungoe lé Abu geutah mantong geulumpang dua Teungku Chik Tinoh Abee geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat Abu geutah keudéh Tinoh Abee geujak mumat jaroe dua droe ulama Aceh. Abu geutah mantong geulumpang dua ngon Teungku Chik Tinoh Abee geujak mumat jaroe. Bak geumumat jaroe nyan geuteubiet saboh keucamatan di Aceh, Keucamatan Seulimum. Asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumumat jaroe Abu geutah mantong geulumpang dua ngon Teungku Chik Tinoh Abee, Hana keucamatan Seulimeum di Aceh Rayeuk nyang na tanoh abée, dum nan keuramat ulama Aceh. Lahé apa-apa kaplok lé dipeusesat ulama Aceh mi dan dayah. Kunut suboh hareuem, doa bak ureueng maté hareuem, zikir mulod hareuem, dalail khairat hareuem. Nyan kon darah Aceh mak meunyoe hareuem nyan mi dan dayah. Ulama Aceh mak cukup cara-cara mi dan dayah. Bahkan kadang-kadang salah sidroe ulama di Pidie mak Abu Waido. Malam barosan tuan dakwah bak meuseujid Abu Waido. Sampai lôn tuan mat tungkat, lôn foto tungkat nyang geurhom Abu Waido na lam kamera lôn tuan. Abu Waido watée keuneuk woe bak Allah meureubot janazah. Abu Waido lam pusaka. Abu, meunyo habéh umu droe kuburan droe wakaf tanoh, Abu, lôn. Abu, meunyo habéh umu droe kuburan droe lam lampôh dayah, Abu. Abu, meunyo habéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid, Abu. Meureubot janazah Abu Waido. Geukheun lé Abu Waido, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, bék tameudawa-dawa aneuk gara-gara kuburan lôn. Lôn damé jeuet nyak bék tapaké-paké jeuet, Abu." Geuteubiet Abu Waido mak u luwa rumoh geudong di leuen. "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat lé Abu Waido geurhom, meulayang-layang, meulayang-layang dipo tongkat. Ho rhot tongkat bak teumpat dakwah lôn tuan barosa bak meuseujid nyan, ie leubeh keu mantanyong rhot tongkat Abu Waido bak binéh pasi keudeh. Maka di sinan keuh kuburan Abu Waido, geuboh nan Teungku Chik di pasi ie leubeh. Dum nan dipo tongkat. Watée geujak uko ulama Aceh jiôh dipo tongkat, tujoh batée kureueng bacut dipo tongkat Abu Waido. Tongkat nyan ka lheueh lôn mat malam barosa mantong ateueh mimbar meuseujid nyang geurhom Abu Waido. Tujoh batée kureueng bacut dipo tongkat. Meunyoe tapeugah bak aneuk geutanyoe woe sikula Jakarta, sideh woe sikula di Amerika, ulama Aceh geurhom tongkat tujoh batée, peue jaweueb? Nyan hai mat bak limé akai, Teungku. Ma akai kah göt. Akai kah göt. Duek akai kah pane mat bak limé, kana hana jak beuet mi dan. Kana lam surah Al-Quran mak, surah Al-Anfal, "Wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha rama." Tidaklah anda yang melempar, wahai Muhammad, aku yang melempar ketika anda yang melempar. Nyan wali di luwa nanggroe nyan geupeunoh bak aneuk muda Aceh doa muprang. Aneuk-aneuk muda nyang jak beuet bak dayah, apai doa nyan, aneuk gadih nyang jadi polwan, apai doa muprang. Kana pakon Aceh muprang padang maniaga. Batak nyang duek kantô nyang mato teutap keudeh jiwa ideh presiden. Maka ureueng Aceh mak geumeunoe keuneuk tamong polisi teuntara meunoe doa muprang. "Wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha rama." Hana tarhom tungkat gata Teungku Chik di pasi, lôn rhom tungkat gata watée gata seumeurhom. Lam surah Al-Anfal ci cuba baca, nyan doa muprang mi. Nyan doa nyan geupakée lé Abu Waido mi dan ayah. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, di geutanyoe nyoe malam nyoe acara mak perpisahan santri dayah. Lam arti perpisahan mak akan ada pertemuan lagi Abu peugah. Mudah-mudahan dayah nyoe berkembang akan datang. Ulôn suan tuan bantu cit, walaupun secara bermacam-macam dengan Abu, dayah nyoe berkembang. Yang kedua mak, perpisahan mak menyambut bulan suci Ramadan. Keuneuk tamong bulan puasa. Puasa nyoe hai mak, meunyoe geuteurimong lé Allah lhée uroe lhée malam mantong puasa nyoe lumayan uroe akhirat. Lhée uroe lhée malam mantong geutem teurimong puasa nyoe Allah hana peunoh sibuleuen, lumayan uroe akhirat peulom sibuleuen. Brat that-that bak geuteurimong puasa geutanyoe mak. Dalam nisfu Sya'ban barosa hana sempat lakée doa ampôn dosa ngon mak dan ayah. Lam nisfu Sya'ban barosa hai mak, tanyoe dosa ngon teutangga tameutroh-troh dam, hana sempat lakée mah ngon teuh. Óh lheueh nyan tanyoe tapeubuet zalim hana peunah tataubat lagée Abu peugah bunoe. Peuet macam. Nyan hai mi dan ayah, kon mudah-mudah bak geuteurimong pahala puasa geutanyoe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Maka puasa nyoe brat that geuteurimong. Teutapi sungguh pun lagée nyan, di tanyoe tapuasa lam meuseujid, mudah-mudahan geuteurimong lé Allah. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai manusia yang beriman, kuperintahkan kepada kamu untuk berpuasa dalam bulan suci Ramadan, sebagaimana yang telah kuperintahkan kepada umat-umat sebelum kamu. Umat sebelum kamu nyoe, wahai mak, soe? Setiap nabi, rasul, hai mak, nyang ka u likot, le that-that nabi nyang peurintah puasa lé Allah. Tapi cukup beda lagée puasa geutanyoe. Di nabi laén ketika mudarat mak geuyue puasa, di geutanyoe geuteuntukan buleuen. Geuteuntukan buleuen mak. Maka antara Aceh dengan Makkah mak rab-rab saban. Di geutanyoe di Aceh nyoe geuseudiakan watée lé Allah, watée mustajabah doa. Di Meukah geuseudiakan teumpat, tapeuhabéh péng tajak keudeh. Di Aceh teumpat mustajabah doa mak hana watée. Watée lam buleuen suci Ramadhan, nyan buleuen mustajabah doa. Aneuk watée antara ureuëng bang deungon iqamat, inan talakée amphon desya bak Allah. Watée puasa malam teungoh ujeuen geurimih, watée malam Senin, watée malam Kamis, watée malam Jumat. Di Aceh geusediakan watée lé Allah, di Meukah geusediakan teumpat mustajabah doa. Beda mak. Nyoe dalam buleuen suci Ramadhan nyoe kupeurintah keupada gata, hai umat Muhammad, tapi umat laén kon lagée nyan mak, contoh Nabi Isa. Seudeh that mak Nabi Isa. Nabi Isa ngon mak geuh. Nabi Isa sibarang kasoe mantong dipeubloe ruti keu Nabi Isa. Ureuëng mukat ruti nyan dikoh jaroe lé raja, dubnan paléh Yahudi. Ka peubloe ruti keu Nabi Isa, kukoh jaroe keuh. Dubnan mak diseksa Nabi Isa sampai hana makanan bacut pih Nabi Isa lé. Geubloe ruti mantong hai peubloe lé Yahudi. Dubnan mak diseksa Nabi Isa lé Yahudi. Barô itreun peurintah bak Allah, "Isa, lôn peurintah bak gata hai Isa tapuasa." Nyan keuh cara puasa Nabi Isa ngon mak, puasa Isa. Meunan cara kon lagée geutanyoe. Geutanyoe buka puasa kali peugah borong-borong, gadoh-gadoh, pucai segala-gala. Nabi Isa ka meunan. Jan cara puasa Nabi Isa hai mak kon lagée tanyoe puasa di sinoe lam gampông droe. Hanjeuet puasa bak teumpat nyan, meuteupeu di kafé po. Ho geujak puasa Nabi Isa bak Gunong Jenjalus. Nan Gunong Jenjalus. Geubeurangkatlah dua ngon mak dan Nabi Isa beurangkat mak, jak mak tajak puasa. Itu Allah geupeurintahkan puasa, tapajoh makanan hai bi lé makanan. Tabloe ruti, ureuëng mukat ruti, poh raja bah tapuasa, geupeupuasa lé Allah. Watée nyan geupeuwajébkan puasa bak Nabi Isa. Beurangkat Nabi Isa bak Gunong Jenjalus, bak saboh gunong geureudong, bak hana trok manusia. Dua ngon Siti Maryam. Ôn trok ateueh pucak gunong Siti Maryam na keuadaan leumoh hana makanan puasa. Geukheun bak Isa, "Neuk, treun neuk siat gata jak mita beukalan untuk buka puasa." "Pat lôn mita beukalan, mak?" "Tamita neuk ôn kayée nyang jeuet pajoh. Ngon nyan tabuka puasa." Siti Maryam ateueh pucak gunong mak tinggai. Geutreun Nabi Isa lam jilong alue keudeh jak mita ôn kayée. Geudong Nabi Isa, geupeue ôn kayée kupeuet buka puasa, dihôi lé ôn kruet. "Isa, neucok lôn neubuka puasa. Lôn jeuet keu ubat pulan dan kuék saksi singoh droeneuh neupuasa." Dihôi lé ôn teungeut. "Hai Isa, neucok lôn neubuka puasa, lôn jeuet keu ubat pulen." Dihôi lé ôn tapak leman, "Neucok lôn Nabi Isa neubuka puasa, lôn jeuet keu ubat pulen dan lôn ék saksi singoh." Anan dihôi lé rhue, "Neucok lôn Nabi Isa neubuka puasa." 44 macam mak ôn kayée dihôi Nabi Isa diyue buka puasa bak ôn kayée nyan. Maka geucok saboh syarat lé nèk jameun, seunamai 44 mak teuingat dipeuturi droe bak Nabi Isa alaihissalam. Lalée Nabi Isa teungoh peuet ôn kayée jih, dihôi ôn kayée jih, geuhôi, dihôi ôn kayée jih, dihôi ôn kayée jih. Malaikat maut trok jak teurimong Siti Maryam. "Assalamualaikum, wahai kekasih Allah." "Waalaikumsalam. Soe droe?" "Lôn Maryam, ureuëng hana lôn turi ureuëng teuhoreumat. Hana lôn turi ureuëng dipeumulia. Dan lôn hana lôn turi ureuëng diyo lé gob. Dan lôn hana lôn turi nabi. Lôn hana lôn turi malaikat. Lôn nyoe keunan sidroe ureuëng, ureuëng peupisah nyawa ngon tuboh. Bersiap-siaplah, wahai Maryam, untuk kembali kepada Allah." Rupanya malaikat maut geujak tarék nyawöng Siti Maryam lam keuadaan puasa. Nabi Isa lalée ngon kayée, mita ôn kayée mak jilong alue. Na seudeh teuma. Hana geuteupeue mak keuneuk meuninggai. Iteubiet nari Nabi, na Siti Maryam. "Wahai malaikat maut, neusaba siat, dang trok diwoe satu-satunya putra nyang teusayang. Dijak mita beukalan buka puasa, neupreh that diwoe aneuk lôn Isa. Hanjeuet lôn piseue dan hanjeuet lôn peumudur. Bersiap-siaplah, wahai Maryam, wahai aulia Allah, untuk kembali kepada Allah." Watée nyan meukrak rukung mak Siti Maryam geuwoe bak Allah hana jeuet meutanggoh. Nabi Isa ka lheueh geupeuet kayée mak geulang peunakée geuwoe buka puasa. Mugreb trok teungoh bak teumpat mak ka teuéh. Rupanya mak lôn hék that-that ka teungeut. Dari poh 7 geupreh poh 8. Poh 8 geupreh poh 9. Poh 9 geupreh poh 10, hana geupugoe-pugoe mak geupike teungeut. Sampai bak surah keudroe trok poh 1 malam mak, baru jeulaih geuteupeue Nabi Isa, mak lôn sang ka geuwoe bak Allah. Geucrôb Nabi Isa teuma mak geupeudeungoe dada, rupanya mak geuh nyang ka meuninggai. Geuneuk klik Nabi Isa mak, awai diklik ubena gajah rimong-rimong lam klik, awai binatang mo mak meukrip-krip lam klik. Dubnan mak seudeh watée meuninggai Siti Maryam dalam keadaan Allah puasa deungon Nabi Isa alaihissalam. Aneuk geubeudôh Nabi Isa geuwoe gampông lakée bantuan seumanoe mak ngon beukafan meusidroe ureuëng hai tem jak. "Isa, meunyoe lam gunong nyan lôn lakée meu'ah Isa, kamoe hase kamoe bantu." Geubeudôh Nabi Isa geubalek mak. meurumpok malaikat peuet droe, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Soe droe? Kamoe jak seumanoe kekasih Allah, itulah Maryam. Mi lôn, nyan kureueng mak nyang peukubu Siti Maryam bak Gunong Janjalus. Óh lheueh Siti Maryam geupeutamong lam kubu, barô geuklik Nabi Isa mak geucrôk ateueh kubu, "Mi, neupeuamphon desya lôn, Mi, beuh. Hana teuma buka puasa ngon beukalan lôn mita mak beuh." Neuk, bèk kamoe meutuwah. Seungab neuk. Gata akan geubri saboh mukjizat lé Allah. Gara-gara hana kateumeung kalon lôn meutuwah, watèe kuwoe bak Allah, geubri mukjizat bak kah jeuet kapeugah haba ngon ureueng maté, mulai ngon lôn uroe nyoe lam kubu, ngon mak geuphon mak peugah haba ureueng maté. Nyang keudua, neuk kah geubri mukjizat lé Allah jeuet kapeuudép ureueng maté meutuwah. Nyan beudôh neuk jak woe, jak pimpin neuk nanggroe. Geubeudôh Nabi Isa mak geuwoe keunoe gampông. Seucara ringkah bak geujak-jak Nabi Isa na mak teugeuncet saboh tangkurak nyang ka cukôp that kréng ka tho. Bam ukeue Nabi Isa. Geucok tangkurak nyan geupeuduek, geuseumayang dua rakaat. Lheueh geuseumayang dua rakaat, "Ya Allah, ya Tuhanku, apabila beutôi-beutôi mak lôn geupeugah mukjizat lôn jeuet peugah haba ngon ureueng maté, dici marit tangkurak nyoe soe nyoe teugeuncet dikeue lôn." Watèe dimarit tangkurak, "Nyoe keu lôn, wahai Nabi Isa, Raja Janjumah. Seumeujak udép lôn, peurumoh lôn leubeh 100 boh mandum na lôn meunikah, hana peurumoh nyang hana lôn meunikah. Teumanjak lôn mat keurajeuen nanggroe hana kucakacén nanggroe nyang paleng adé. Teutapi lôn bri thèe bak droeneuh Nabi Isa. Lôn peungikot droeneuh Nabi Isa hana meusaboh rakaat kuseumayang. Lôn zalim that-that di bidang ibadah hana bacut, meunyoe lôn cukôp adé peurumoh lôn 100 boh. Sakratul maut Nabi Isa mantong teurasa sakét batang kurak nyoe gohlom puléh Nabi Isa. Man rabbuka tujoh boh pintoe meusaboh gohlom jeuet kujaweueb Isa. Neubantu lôn Isa dikheun lé tangkurak. Astaghfirullahaladzim. Man pakon lagèe teugeulawa tangkurak ateueh lôn, kulakèe bak Allah beumeureumpok ngon droeneuh Isa. Na mukjizat bak droeneuh geupeu Allah jeuet neupeuudép ureueng maté. Neulakèe bak Allah hai Isa lôn beuudép keumbali ateueh donya nyoe. Tolong ibadat keupada Allah. Nabi Isa mak geuklik, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe beutôi-beutôi na mukjizat bak lôn, ya Allah, jeuet lôn peuudép maté, neubri ya Allah, neupeuudép Raja Janjumah keumbali. Tok keuneuk ibadat laén, neupeu kaseb raja, kaseb deungon nyang peurumoh 100 boh kaseb. Teuma keuneuk ibadat, neupeuudép ya Allah keumbali Raja Janjumah nyoe ateueh donya nyoe, meunyoe na mukjizat nyan bak lôn, ya Allah." Udép lom mak Raja Janjumah, tapi han saban lagèe udép nyoe. Udép lagèe Abu Waila. Ghalib lam glé meunyo jan deuh takalon meunyo jan hana. Udép Raja Janjumah keumbali lagèe udép ulama geutanyoe Abu Waila, Abu Lubaidi meunyo jan deuh takalon meunyo jan hana, meunan cara udép. Wafeuet Nabi Isa keupeue langèt, maté keumbali Raja Janjumah. Nyan sidroe ureueng mak nyang na geurisa kubu geupeugah bak Nabi Isa, itulah Raja Janjumah. Nyang keudua, Nabi Isa mak na geupeuudép ureueng ahli maté dua droe, sidroe treuk. Soe? Yahudi dijak bak Isa. "Ah, Isa, meunyoe droe keu Rasul Allah, kaci peuudép ureueng maté 1000 thon that, barô kuakui kah Rasul Allah." Man soe nyang ka maté 1000 thon? Na Sam bin Nuh, aneuk Nabi Nuh, syedara kah cit. Ci mé lôn bak kuburan Sam bin Nuh. Ibeudôh Yahudi mé Nabi Isa bak kuburan Nabi Nuh, Sam bin Nuh. Geudong Nabi Isa, "Wahai Sam bin Nuh, syedara lôn. Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe beutôi-beutôi Sam bin Nuh neupeuteungoh syedara lôn keuneuk peugah haba keu Yahudi nyoe. Wak teuh tanoh pèh dirhom lé nuraka mak. Dirhom lé nuraka Sam bin Nuh," ukeue Nabi Isa. Oh, putéh lagèe gapeuh mak. Geupeurati Nabi Isa. Ôk kah watèe itanom jih pakon hana itam tangkon lagèe pakon ôk kah lagèe gapeuh. Isa, nyoe ôk lôn nyoe habéh lé piôh nuraka, sisa-sisa krak nuraka ôk lôn Nabi Isa. Nyang laén habéh dilih nuraka, nyoe keudroe-keudroe nuraka Isa. Tuboh lôn tutong that-that Nabi Isa. Hana seumpat dipeugah haba Nabi Isa lakèe peuudép droe keumbali, ditran lé nuraka, plup, dilintak lom nuraka lam tanoh, han dibi trép mak. Nyan dup, ilintak lom di tanoh, Sam bin Nuh keudeh lam nuraka lom. Geuteumeung peugah haba ngon Nabi Isa, dikheun lé Yahudi, "Nyan beutôi-beutôi sempurna sihé gata Isa, sihé gata sempurna Isa meutuwah." Nyan Yahudi ceulaka mak. Nyan dup. Nyan dua droe ureueng hai mak nyang na geupeuudép Nabi Isa alaihissalam. Nyoe di geutanyoe hai mak kiban mak meutheun that-that bak seumbahyang geutanyoe. "Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jiharan." Soe mantong nyang tinggai seumbahyang sigoe mantong jeulaih kafé mak eu. Leupah le ureueng Aceh gohlom sah keu seumbahyang mak. Leupah le. Pakon peugah mak? Ilôn peunah lôn peusapat ureueng tuha-tuha mak na 20 droe lôn beupaih doa seumbahyang di inong-inong. Neuci mawa neukheun doa seumbahyang sigoe beupaih nyang peunteng that-that Fatihah. Ghairil maghdu ci kheun mawa, rot-rot neumeureudu teungku. Nyang paleng roh. Nyang lumpah le hai mak ureuëng dalam teurimong seumayang bak sami Allah, walaupun nyan sunat. Bak sami Allah. Nyang le ureuëng keu sami Allah meunoe mak. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min 70 thon umu gohlom neuseumayang meusaboh rakaat. Nyan bacut bak sunat. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom seumayang. Man pakri teungku lôn lagée nyang beutôi kiban, nyang beutôi meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Nyan man. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama mana nyan mil, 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 min syai'in ba'du. Nyan nyang beutôi mak. Man pakri teungku lôn mandum kupeumaté min, singoh watée seumayang suboh neuubah laju mak, sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Watée seumayang suboh singoh neuubah laju. Berarti lheueh seumayang suboh awak droen nyan baru kira tamong. Peue tamong, tamong seulamat singoh beungoh. Nyan keudup deungoe mak, mak. Kana pakon nyoe lagée keuraleueb éh lam Quran. Phon tapeudok Quran cong para kana keuraleueb lama teukrek ewet. Rumoh bak binéh dayah tiap beuh teutem. Nyan keuraleueb éh lam Quran. Maka mudah-mudahan mak lagée dalam buleuen puasa nyan peupah keunoe babah Abu doa teubayang. Peunteng that-that mak teubayang. Jinoe mak ureuëng paleng seunang donya akhirat lhée droe, lhée droe paleng seunang donya akhirat. Inoe neuci pike-pike uroe jeuet tacok saboh. Jeuet tamong. Nyang peutama nyang paleng seunang donya akhirat, ulama nyang beutôi-beutôi ulama, nyan seunang donya akhirat. Nyang keudua, aneuëk manyak nyang ban lahé maté laju, udeb 3 buleuen atawa 3 thon, nyan seunang donya akhirat. Nyang keulhée, ureuëng pungo nyang beutôi-beutôi pungo, nyan seunang donya, nyan lhée droe seunang donya akhirat. Pungo nyang beutôi-beutôi pungo, meukiban teungku pungo nyang hana beutôi, ladôm pungo nyang teuko ateueh sagai pungo, nyang teuko yue lagée geutanyoe cit. Geutanyoe na aneuëk limong boh, nyan tujoh boh aneuëk. Ureuëng nyang beutôi-beutôi pungo, bu lam tong broh 3 uroe 3 malam geupajoh han sakét pruet geuh, nyan jeulaih pungo. Geutanyoe bunoe beungoh iboh bu lé ureuëng inong, poh 2 tapajoh pruet-pruet cirét teuh. Di ureuëng pungo 3 uroe 3 malam bu lam tong broh hana biasa-biasa mantong keudroe. Geuéh lam ujeuen meurong-rong teungoh dikat jamok na geuthée lé. Dan di ureuëng pungo nyan hana lé beureusen mak. Ureuëng pungo meunyoe mantong beureusen gohlom gét pungo geuh. Ureuëng pungo hana lé beureusen, hana lé sakét ulée geuh nyan. Nyang keujeuet idroe dan dudoe lam kawan preh beureusen ngon igata treb mantong pungo teuh. Beujiôh bateue induk. Nah, hana lé sakét ulée geuh. Nyan lhée droe ureuëng nyang seunang donya akhirat. Inoe neuci pike-pike mak, ho rot jeuet tacok saboh nyang tatamong syeuruga teuh, ho rot. Ho rot jeuet tacok saboh. Tacok phon rot ulama lé. Ulama nyang beutôi-beutôi ulama nyan seunang donya akhirat. Ka saboh hanjeuet lé. Kareuna tanyoe ka ulama. Nyang keudua, aneuëk manyak ban lahé maté laju. Udeb 3 buleuen atawa 3 thon. Ka dua hanjeuet. Nyan rot keuneuk lheueh teuk tanyoe. Rot pungo teuk. Nyang meuitem pungo teuk pih. Nyan rot ibadat jiôh. Jiôh. Jiôh that-that. Kareuna pakon mak, geutanyoe peuet macam teuma udeb nyoe teuh. Nyang peutama geuteukeudi lé Allah tapi hana geuridha. Nyang keudua geuridha lé Allah tapi hana geuteukeudi. Nyang keulhée geuteukeudi dan geuridha lé Allah. Nyang keupeuet hana geuteukeudi, hana geuridha. Ureuëng Aceh geuteukeudi tapi hana geuridha. Pakon ka cok kaméng gob kah maén? Pakon ka meuzina kah ngon droe-droe? Pakon kah mabök sabu-sabu? Pakon ka peumalée gampông kah aneuk muda? Hai Teungku Keuchik, droe lagée ureuëng hana meuiman keupada Allah. Di lôn hana geuteukeudi lé Allah, hana rhot kumeuzina ngon droe-droe ku. Meuhana geuteukeudi lé Allah, hana kumabök sabu-sabu di lôn. Meuhana geuteukeudi lé Allah, hana rhot kumeujudi, kareuna geuteukeudi lé Allah ateueh kée maka rhot kumeujudi. Nyan hai meutuwah geuteukeudi beugateupeue, tapi hana geuridha. Silakan meuzina ngon aneuk droe, geuteukeudi lé Allah. Silakan tapeurkosa droe-droe, ma-ma tapeurkosa. Nyan geuteukeudi lé Allah, tapi beugateupeue meutuwah nyan hana geuridha. Geuteukeudi, tapi hana geuridha. Nyang keudua geuridha lé Allah, tapi hana geuteukeudi. Nyan teuh Abi Thalib mak. Geuridha lé Allah, hana geuteukeudi. Geuridha lé Allah, Abi Thalib mak geubantu Muhammad peujuangan sampai jeuet keu rasul. Geupeutimang Muhammad, geujak geumbeuh-geumbeuh Muhammad, geubri bu Muhammad, Abi Thalib geupeusikula Muhammad, geujak mita buet keu Muhammad, geuridha lé Allah. Tapi hana geuteukeudi ateueh Abi Thalib meuucap dua kalimah syahadat mak. Geumoh ulée lé Muhammad watée ka deungon Abi Thalib, "Abuya," neuci kheun sigoe Abuya, "Asyhadu an la ilaha illallah." Keuneuk meugrak lidah Abi Thalib mak geubantah lé Abu Lahab. "Nyak lé bék kakheun nyan sesat, Lata Uzza adoe. Abuya hana tem kheun wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, keuroh nan lôn Rasulullah." Neukheun sigoe Abuya Allah. Keuneuk meugrak lidah Abi Thalib keuneuk kheun geubantah lom lé Abu Lahab. Krok rukung Abi Lahab mak. Lata Uzza hana geuteumeung kheun. La ilaha hana geuteumeung kheun. Geuklik Muhammad. "Ya Allah, ya Tuhanku, abuya lôn geubantu lôn, ya Allah." Tapi hana geuteumeung kheun la ilaha illallah. Dah hana geuteupeue Lata Uzza ho rhot abuya lôn. Itreun saboh ayat Muhammad. Hai jok peutunjuk di sidroe ureuëng meunyoe lôn hana kujok peutunjuk. Maka ateueh Abi Thalib mak geuridha lé Allah, tapi hana geuteukeudi untuk meuucap dua kalimah syahadat nyan bak Abi Thalib. Tapi geuridha. Nyang keudua geuridha lé Allah dan geuteukeudi. Nyan soe? Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Geuridha dan geuteukeudi. Nyang peutama geuridha lé Allah ateueh Umar bin Khattab geupoh aneuk droe geutanyoe geutanyoe udeb-udeb. Karena huköm geupeudong lé Umar bin Khattab, soe mantong ureuëng melahirkan bayi perempuan wajéb tanom udeb-udeb. Meunyoe sidroe ureuëng lahé aneuk inong han geutem tanom, nyoe watée rayeuk jih beucok rasiah, ma-ma yah-yah aneuk-aneuk nyan sigoe kutanom likée. Nyan huköm Umar bin Khattab. Rupanya peurumoh Umar bin Khattab ka haweuih keu aneuk inong mak, hawa geudatang aneuk inong hana bijéh lé. Lahé teuk aneuk inong, geuthom bak Umar bin Khattab. Geupeusok luweue agang, geupeusok luweue agang, geupeusok luweue li, geukoh ôk pangkai laki, subang hana geupakée. Nyang keujeuet inong, aneuk inong hana pakée subang inoe, kana aneuk bak Umar bin Khattab awai. Aneuk inong sôk luweue li jinoe, kana aneuk Umar bin Khattab geupeuteuntreun agam bék beucok rasiah. Aneuk inong jinoe. Aneuk inong sôk sipatu jinoe, kana na bak aneuk Umar bin Khattab geupeusôk sipatu bék geuteupeue Umar bin Khattab. Kana umu aneuk nyan 7 thon mak. Watée bak teupeu nyan geuteukeudi lé Allah, peurumoh Umar bin Khattab reulah that-that han trok geuwoe rumoh. Biasa aneuk nyan geuteumanoe poh 5 seupôt lé peurumoh. Ka poh 6 seupôt hana geuwoe, peurumoh Umar bin Khattab geu-eu aneuk ka meuluteng, jak nyak umon. Geucok aneuk nyan keudroe lé Amirul Mukminin geumé umon, geubuka bajée, geubuka luweue. Astaghfirullahalazim, treb that kai peungét kée lima keuh. Lumpah jai aneuk gob ka bék kutanom di rumoh lôn udeb meuninong. Oh, po lôn kai peungét lôn lima aneuk nyan. Geupeusôk bajée bagah-bagah aneuk geupuwoe rumoh. 7 thon kai peungét lé peurumoh, rupanya aneuk nyan inong geupike-pike agam. Geuseuleueng bu geuseugot, oh, neuk jak nyak tamé meu'en. Geumé cangkôi mak, geumé lam, geumé taloe, geumé bak saboh gampông. Geukueh trok rot lé Umar bin Khattab, aneuk gadih nyan diduek, "Abu, keupeue Abu neukueh rot?" Han jeuet geujaweueb Umar bin Khattab, mata ateueh aneuk, ie mata meuling-ling. Icok reuôh mak, icok jandok, isampôh reuôh Abu, "Abu, neuduek droe bah lôn kueh Abu," isampôh reuôh Abu lé aneuk. Umar bin Khattab meutamah geumoe aneuk nyan sayang that, payah wajéb geutanom, kana aneuk gob geutanom. Watée kana uruek mak sigalah gohlom, geupék mata krup geureuengkhom aneuk bang geutiek lam uruek aneuk inong nyan. Geuron tanoh bagah-bagah, dibai-bai jaroe, "Abu, peue salah lôn Abu, nak tanom mak hana geuteupeue Abu, nak tanom lôn." Geuron tanoh bagah-bagah sampoe meujirat aneuk ubé keumeun deuh geudeungoe su Umar bin Khattab mak. Geuwoe rumoh Umar bin Khattab geutanyoe 7 thon ka peungét kée. Rupanya aneuk nyan di rumoh inong, ubé na aneuk gob ka bék kutanom udeb-udeb di rumoh nyoe seulama inong. Geuklik peurumoh Umar bin Khattab, "Ya Allah, ya Tuhanku, bah na bijéh saboh di rumoh geutanyoe keupeue nyan poh hi bak meunan Abu hana soe teupeue keucuali droe. Droe nyang mat huköm, jeuet ngon han jeuet sibak droe keupeue droe neupoh, han jeuet lôn ureueng mat huköm." Cap dibatée laba dibukée ureueng mat huköm, dum nan adé Umar bin Khattab. Watée beuliau geu-Islam, Abu Syamah, Abu Syamah mak geujak luwa nanggroe roh geumeuzina kareuna mabök. Sikureueng buleuen tempo ka trok ié rayong teuco Umar bin Khattab aneuk bajeueng rumoh. "Amirul Mukminin, aneuk-aneuk muda droeneuh jak bak nanggroe kée, nanggroe Yahudi dimeuzina, dimeuzina lam gampông kée nyoe teuco neuka lahé." Astaghfirullahalazim. Abu Syamah, na ka meuzina neuk? Na, Abu. Hana ka teupeue aneuk hareuem? Lôn teupeue, Abu. Pakon ka meuzina? Mabök lôn, Abu. Dijok makanan keu lôn lhée boh, minuman, judi, inong. Meunyoe lôn meujudi takot talo habéh péng hana ngon lôn woe keunoe, Abu. Meunyoe lôn meuzina takot lahé aneuk bajeueng, Abu. Maka lôn minum treuk. Watée lôn minum lôn mabök, Abu. Judi pih lôn peubuet, meuzina pih lôn lakukan. Maka beutôi-beutôi nyan, Abu, aneuk lôn. Lôn kon teuco lôn hana kupeunikah kah mon. Abu Syamah. Nyoe pat susu, nyoe pat pakayan, cok aneuk manyak nyoe puwoe kon teuco kée. Abu Syamah, na ka teusoe nan Abu, lôn teusoe Abu, soe? Amirul Mukminin. Huköm Abu peugét na ka teuoh aneuk lôn, lôn teuoh Abu. Peue tanyoe huköm zina, rajam Abu. Han jeuet kurajam aneuk gob, aneuk meuhana kurajam kah. Silakan Abu rajam lôn. Geurajam lah Abu Syamah. Watée trok bak 80 geuawé geupoh Abu Syamah, iteubiet narit iteukrek, "Abu, neubi ié dua aneuk Abu. Neuh, di donya nyoe hana lé makanan meutuwah nyang jeuet ka jieb di kah. Kah uroe akhirat keudeh." Teutap hana geubi ié. Bak keu-80 geuawé meukrok reukueng Abu Syamah geuwoe bak Allah. Maka Umar bin Khattab, watée gohlom geu-Islam, teumpat geutanom aneuk gadih saboh, umu 7 thon geutanom udeb-udeb. Watée lheueh geu-Islam geuteumeung rajam aneuk saboh Abu Syamah, watée seuteulah geu-Islam. Maka ateueh Umar bin Khattab geuridha lé Allah. Nyang keudua geuteukeudi. Geuteukeudi adalah beulahé aneuk bajeueng saboh Umar bin Khattab. Nyan jeuet geupoh aneuk bajeueng nyang lahé lam gampông nyan mah. Maka ateueh Umar bin Khattab geuridha lé Allah dan geuteukeudi. Nyang keupeuet hana geuridha dan hana geuteukeudi. Gata Lahab, kuteukeudi han, kuridha pih tan, jalét ma keujak. Nyan di Bang Lahab. Hana geuteukeudi, hana geuridha. Nyan na bak Sultan Iskandar Muda mak. Saidina Umar bin Khattab. Iskandar Muda hai mak, watée umu 7 thon lantik sultan Aceh, han geutem meurunoe ileumé Allah. Geubeudôh Iskandar Muda geujak beuet bak Teungku Syekh Muhammad Rubaya Pidie. Ka malém geubeuet ka jeuet keu ulama, barô geuwoe u Aceh Rayeuk geudong sultan. Alheueh geuwoe Iskandar Muda u Aceh Rayeuk, keuturonan ayah Raja Mahkota Alam, rot mak Raja Darul Kamal Aceh Rayeuk. Nan mak Iskandar Muda Sri Ratu Wangsa. Alheueh geuwoe lam dayah geubeudôh Syekh Muhammad Amin geujak seutôt. Rasa-rasa dayah hana lé Iskandar Muda, seupi. Pocut, trok langkah lôn keunoe neubi Iskandar Muda, lôn peukawen ngon aneuk lôn Putroe Sani. Lôn pakat bak bang lé Abu, abang kandong mak Iskandar Muda. Geupakat bak abang, setuju dek tapeukawen Iskandar Muda ngon aneuk ulama Aceh, aneuk Teungku Chik di Rubaya Pidie. Maka peunikahlah Iskandar Muda ngon Putroe Sani aneuk Teungku Chik di Rubaya Pidie. Nyang lôn keuneuk peugah bak gata meutuwah, lheueh meunikah Iskandar Muda ngon aneuk ulama Pidie, Teungku Syekh Amin lahé aneuk lhée boh, dua inong saboh agam. Nyang peutama Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Silalahi fil Alam, nyan aneuk phon. Nyang keudua inong saboh teuk, hana tuan mé kitab ka tuan. Lahé saboh teuk tuan putri inong. Nyang keulhée Abdul Jalil Syah nyang dibri nama Mirah Pupok. Nyan lhée boh lahé aneuk ngon Teungku Chik Rubaya, cucoe Teungku Chik Rubaya. Mirah Pupok difiteunah hai mak di bansa Aceh. Mirah Pupok geumeuzina ngon putri istana, pakon ka teudong huköm di Aceh rajam. Jadi difiteunah aneuk Iskandar Muda geumeuzina. Maka Iskandar Muda geuseumayang tahajud simalam, "Ya Allah, ya Tuhanku, masalah aneuk lôn na dimeuzina ngon hana han deuh lôn kalon. Peue fiteunah, peue kon nyan hana lôn tanyong lé bak Allah. Nyang lôn lakée bak Droeneuh ya Allah, aneuk lôn lôn rajam atawa bék. Meunyoe han lôn rajam aneuk lôn, pakri dimeuzina aneuk muda Aceh han jeuet kurajam. Tapi meunyoe aneuk lôn kurajam, teuntée saja aneuk gob jeuet kurajam. Masalah na dimeuzina ngon hana, nyan teuseurah bak Droeneuh Allah." Maka Iskandar Muda jok peutunjuk lé Allah, "Aneuk lôn Mirah Pupok wajéb lôn rajam." Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk lôn, kata-kata Iskandar Muda mantong teutuléh lam buku Aceh, mantong beurlaku di Aceh, mantong teusimpan di dalam buku Aceh. Kata-kata Iskandar Muda watée geuneuk rajam Mirah Pupok. Wahai para ulama Aceh, wahai para Ahlussunnah wal Jamaah, wahai aneuk muda Aceh nyang ka teupeudong adat, adat bak Po Teumeureuhom, huköm bak Syiah Kuala, kanun bak Teutroe Pham, reusam bak Laksamana, di hadapan lôn aneuk lôn Abdul Jalil Syah. Maté aneuk meupat jrat, tapi meunyoe maté adat hana pat tamita. Lhée goe geutai. Maté aneuk lôn meupat jrat, tapi meunyoe maté adat hana pat tamita. Maté aneuk lôn meupat jrat, maté adat hana pat tamita. Geugrob Iskandar Muda nyan geurajam Mirah Pupok, isinan geuwoe bak Allah, ngon tak ngon malam nyoe kuburan beliau di teungoh-teungoh kuburan kafé, jalan tajak keudeh Seutui, isinan kuburan na ka lheueh peugét baroesa kamoe usulkan. Karena barangkali seumiyueb nyan, manyét kafé na umé tiup inan. Isinan nyan kata-kata Iskandar Muda. Lôn peugah bak gata aneuk lôn mantong meutuléh lam buku Aceh, maté aneuk meupat jrat, maté adat hana pat tamita. Nyang saboh teuk kata-kata Qadhi Malikul Adil Mulung Bata. Taék u glé tajak koh kayée, paneuk takoh lhée, panyang takoh dua. Nyan kata-kata Qadhi Malikul Adil Mulung Bata. Pakon nyang paneuk koh lhée, pakon nyang panyang koh dua dalam seurati Aceh. Peungkhianat Aceh Panglima Tiba geukirém surat keunoe u Aceh. Geujak keudeh nyan u Belanda, geujok lada lé Sultan Aceh, geujak cok seunjata, trok geupeubloe lada, geucok péng salangkeh, geubelok u Belanda, geutamong rot Belanda. Trok keudeh geudong rot Belanda, iboh pangkat limong neuk bintang. Maka geukirém surat lé Panglima Tibang keu Raja Aceh, nyang bahwa geutanyoe bèk lé tameuprang ngon Belanda, keunoe gohlom siat tapeulamah. Belanda cukôp hebat, kalah deungon Belanda. Ipeuyö Raja Aceh lé Panglima Tibang. Nyang intat surat keunoe Jawa sidroe, Islam. Nyang sidroe Belanda. Ijak jok surat bak Mulôn Bata. Nyan surat bak soe? Dari Panglima Tibang, Tuan. Oh, Panglima Tibang saat ini di mana? Ada di Belanda. Beliau bagaimana? Berbelok, Pak, bersama Belanda. Beliau dari ada yang pakainya bintang lima bintang dikasih Belanda. Oh, gata ilôn rot nan cit. Gata peue agama? Islam. Peue bansa gata? Jawa. Oh, nyang jéh nyan Belanda asli. Peue agama? Ya masih kafir lah. Oh. Jadi isi surat hana geupeuprang lé Panglima Tibang nyoe. Lôn lakèe idin, Pak, lôn keuneuk balek. Preh tanyak keu Mulôn Bata, preh saba that. Geuék Mulôn Bata mak rumoh geutarek teupeudeueng. Geudong bak traih rumoh geukheun. Nyak, lôn ék u glé lôn jak koh kayèe. Nyang paneuk kukoh lhèe, nyang panyang kukoh dua. Geugrob Mulôn Bata nyang Jawa nyan koh, crup, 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 geutumpôk sie, lhèe koh putôh. Geugrob ateueh Belanda, crup, crup, geukoh tumpôk sie. Nyang panyang geukoh dua, pakon koh dua nyang panyang? Kareuna jih kafé, wajar that-that idong kafé geukoh dua. Nyoe nyang hana wajar Jawa nyoe, Islam jih, agama Islam jih Jawa, seubansa ngon geutanyoe cit. Item dong rot Belanda maka geukoh lhèe. Geuabadikan lam tarikh Aceh, lôn ék u glé lôn jak koh kayèe, nyang paneuk lôn koh lhèe, nyang panyang lôn koh dua. Nyan kata-kata Qadhi Malikul Adil Mulôn Bata mantong meutuléh lam buku Aceh meutuwah. Maka Aceh nyoe hana bangai, nyoe hana bangai. Ureueng Aceh hana bangai meutuwah. Teuga that adat istiadat mi dan ayah. Talakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah ya Rabbi, keu kamoe neubri beurôh lam taat. Beupanyang umu bapak peumimpin ureueng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri beu ék kong lagèe di Arab. Neubri peumimpin ban Amiril Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bèk neubri peumimpin bak ureueng zalim bi Abu Lahab. Hukôm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim neubuka hijab. Keu anggota DPR dalam negeri ni bi Rabbi beugeungieng rakyat. Beugeut akidah Bapak Gubernur, bèk beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah ya Rabbi, teuntra, polisi deungon ulama beujeuet sahabat. Nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku, beusapeue pakat. Ya Allah ya Rabbi, keu Bapak Bupati neubri Allah beujeuet keu ubat. Keu Presiden dalam RI neubri Rabbi bèk rôh nyang jeungkat. Keu Meuntri Malik Paduka Wali neubri Rabbi pikeran geuh beuseuhat. Bèk geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Keu Gubernur Aceh Doktor Zani beserta wakil neubri Allah beujeuet keu ubat. Ya Allah Rabbi, keu ureueng peutani neubri beujeuet keu hareukat. Bèk geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin yatim piatu, ya Tuhanku, beugeutem ingat. Keupada mak-mak nyang mukat campli, lé Bapak Bupati bèk geucok adat. Keu abu-abu nyang mukat ubi, lé Bapak Bupati beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi, neubri Rabbi beujitem pakèk jilbab. Keu panitia dakwah sejarah Nabi, neubri Rabbi syeuruga teumpat. Neuleueng jaroe talakèe doa bacut bak Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا يا مولانا، لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل يا الله دعاءنا دعاء مقبولا، ولا تجعل يا الله دعاءنا دعاء مردودا. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mi dan ayah ulôn syik lôn tuan Al-Mukarram Abu. Sangat keukurangan meulanyong droen peugah haba, droen lakée meu'ah pada adak-adak lôn santri-santriwan dan santriwati, sangat keukurangan droen peugah haba malam nyoe. Tabandeng bak teumpat laén, maka kondisi lôn tuan sangat hék dan leulah mi dan ayah. Ateueh keukurangan nyan droen lakée meu'ah. Inoe keumantan, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.